Gat Gua̱n a luth kä mi ɛn Gua̱ndu. Luthdä kula nikä mɔ cia kɛk ciötdä yarɔ nhɔk yɛ bi luëk kä luɔth Gatdä mi nhɔk yɛ. Bi luëk kä luɔth kɛ ɣöö mi nhɔk yɛ. Kä ci ɣä luth cɛn ji̱ nyak kä ŋa̱. Mi nhɔk yɛ bi luëk kä luɔth nyaatdä mi nhɔk yɛ. Bi luëk kä luɔth kɛ ɣöö mi nhɔk yɛ. Kä ci ɣä luth cɛn ji̱ nyak kä ŋa̱. Kä nhök Gua̱ndan ɛ jɛn ɛmɛ banɛ luëk kɛ dhil luɔth. Kɛ ɣöö luëkɛ cikɛ nath cuc jakɛ ni nath kä lɔr kä dueer. Nhɔk yɛ bi luëk kä luɔth Gatdä mi nhɔk yɛ. Bi luëk kä luɔth kɛ ɣöö mi nhɔk yɛ. Kä ci ɣä luth cɛn ji̱ nyak kä ŋa̱. Mi nhɔk yɛ bi luëk kä luɔth nyaatdä mi nhɔk yɛ. Bi luëk kä luɔth kɛ ɣöö mi nhɔk yɛ. Kä ci ɣä luth cɛn ji̱ nyak kä ŋa̱. Mi nhɔk yɛ bi luëk kä luɔth Gatdä mi nhɔk yɛ. Bi luëk kä luɔth kɛ ɣöö mi nhɔk yɛ. Kä ci ɣä luth cɛn ji̱ nyak kä ŋa̱. Mi nhɔk yɛ bi luëk kä luɔth nyaatdä mi nhɔk yɛ. Bi luëk kä luɔth kɛ ɣöö mi nhɔk yɛ. Kä ci ɣä luth cɛn ji̱ nyak kä ŋa̱. kä tit. Kä bä gɔ̱a̱r thiec. Kä bɛ yɛ moc kɛ cuŋ mi dɔ̱diɛn. Kä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ amäni cäŋ kɛl. Malɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, mal mi gɔaa, ci yɛ ner yɛn i̱ diaal tin ca join kɛ live video mɛ. Ci lɔc tɛth kɛ ci gua̱ndan ci kɔn yop rɛy niɛn ram bä kɛl. Kä cɛ lɛ nhɔk ɣöö banɛ cäŋ lɔ̱ŋä nɛmɛ banɛ lɛ nyuak kɛɛl. Nɛmɛ jɛn bärɔw ni̱ni min ca lar kä Baibol. Ka walɛ mi nɛɛni ɛ lɛ ɣöö ca jɛ guur nɛy ti ŋuan. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ na dhäk ɛ di̱t. Li̱eŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Gua̱ndan cɛ rialikä ba na la ruacdɛ. Kɛ cɛ kɔn wuɔn ɛ ɣöö bia rɔɔdun niɛk kɛ ɣöö ca yɛ bi bath jɔɔr kɛ ɣöö ba nɛy ti ŋuan bakɛ mɛt. Täämɛ te kɔn kɛ ni̱n in juak, te kɔn kɛ ni̱n guut ɛ ɣɔaa mi lun ɣöö guut ɣɔaa cɛ thia̱k. Tëë diaal tëë ca lat kɛ ruaacni gua̱ndan. Bikɛ dhil ben ala gua̱thkiɛn. Ca kɔn jiök ɛ ken guut ɣɔaa ni ben. Ba thuk kuäärä Kuɔth lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä ɣöö bi ji̱ röl diaal kɔ̱kiɛn bikɛ wä tekɛ ŋäc ɣöö gulɛ tekɛ kumɛ Kuɔth mi lat kɛ ji̱ Ithɛrɛl ni bi gul ben. A jɛn bɛ gulɛ tekɛ gua̱a̱th ɔ kɛ ɣöö mi wä gat ran ɔ ben bɛ jaakɛ jäkä raar ti wa naath ci kɔn ti ca thuk kuäärä Kuɔth liŋ wakɛ la lät ci kumɛ Kuɔth. Ɛ liip yɛnɛ cɛ ben. Kɛ ɣöö thil ram dee rɔɔdɛ rialikä kɛ mi kui̱c luɔtdɛ. Mi kui̱ jɛ dee kumɛ Kuɔth bi bëë ci rɔ dee luäŋ mi rial rɔɔdɛ kä kɛ kui̱dɛ. Ala ɣöö subject bi kɔn ruac thi̱n a luaŋ tëëkä mi do̱raar, luaŋ ɛn wä naath thi̱n. Luaŋ ɛ lar kuäärɛ bia kä yɛn diaal yɛn i̱ tin ni cuuc kɛ lät kä thiɛk acdun. Ɣän bä yɛ moc kɛ luaŋ. La ruac ɛmɔ tëëkä Matthew cio̱o̱k kä 16 kuɛ la bäth 28. Cɛ wä bia kä yɛn i̱ diaal tin ci cuuc kɛ la̱t kä thiɛk acdun. Ɣän bä yɛ moc kɛ luaŋ. Lathɛ gɛk dee ŋuaknikun kä ŋi̱eecɛ rɔ̱kɛ. Kɛ ɣöö ɛ ɣän ram mi mɔl mɔl mi kɔc lɔcdɛ kä bia luaŋ wä jek kɛ kui̱ yieenikun. Ruac kɔn jɔk kɛ go̱o̱r kɔn kɛ banɛ luaŋ wä jek kɛ kui̱ yieenikɔn. Ɛ jɛn ɔ. Before a ka̱n wä rɛy ruac ɛmɔ kɛ kui̱ lɔ̱ŋä min bi ben. Min go̱o̱r kɔn diaal ɛ ɣöö dee yiëë kɔn dak wä lɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuäär. Go̱o̱r ɣöö bä comment mi tɔt bä thup kɛ kui̱ live video nɛmɛ. Kɛnɛ live video ɛ cä lat last week. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö the week before cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɔn in te kä Khartoum. Ci lɔcdä tɛɛth kä kɔn tɛɛth ni lɔc gua̱nan bä kɛ nɛy diaal tin ca tetdiɛn mat kɛɛl. Kɛ ɣöö dee nɛy tin kɔn tin te kä Khartoum dee kɛ luäk. Ɛ jɛn ɔ. A lo̱ lat ɛmɔ ci nɛy ti ŋuan cikɛ la̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cɛ tini kɛ yio̱w ti ca thop kä Khartoum kä cakɛ jek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ci ku duɔth ni duɔ̱ɔ̱p in bi tɛth kɛ naath piny. Ko̱r ɛ juɔk ɛmɛ pay wä kɛɛliw ɛ ko̱r ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Dhɛl gua̱a̱m mi kac kɛ naath raar. Tini kɛ määtdan kɛl mi cual in Cap Nhial. Kɛn dämandan mi cual Riɛk Tɛɛr te kɛn kä Suk al Arabi. Cakɛ ŋaak rɛy kal ɛ ko̱r. Ci dec ni tin kɔn ɛn ɛ bi ni bo̱o̱r cikɛ ben wä ka̱m kɛ käraar. Ci kɛn ɛ lo̱k ilɛp ɛ kal kä jiök ɛ naath i̱ bi nɛy ɛ bar ɛn kal mi cia bi lɛp. Cikɛ wä thi̱n kuet kɛn ɛ kɛ lɛl kɛ jiɛɛdi. Kɛ ɣöö ci thayara lɛ ben bɛ ben bo̱o̱k wä cikɛ rɔ lɛ moc kɛ gua̱a̱th mi wuɔc kɛ rɔ kɛ jɛ. And then at some point cikɛ wä luny jɔk. Ci jalap mi jiɛ raan kɛ ben jiök dhɔr ɛmɔ te ni Jinubin thi̱n. Cikɛ wä käŋ wä lo̱k kɛn wä lɛp kɛn kalɛ cakɛ jiök a ci dual kɛn kɛ ɣöö ɛn lɛ rɔɔdɛ mɛ ciɛ mɛ dee raan ja̱cdɛ ɣöö derɛ kal derɛ lɛp. Anyway, experience ni bɛc bɛc kɛ ni̱n diaal ti cɛ kɛ ŋak in thɔŋ mi. This morning ɛ jɛn cikɛ rɔ kul luäŋ kɛ jiɛɛn. Ci wä kɛ ɣel ɛmɛ dɔ̱diɛn. So most of the people tin ga̱a̱c kɛ yɛn wen ɣöö duɔɔri i̱ di̱t rɛydɛ. Tɛmɛ cɛ ŋuaŋ cɛ wä mi wee ji̱n ni kiɛn. So I talk to some of them, ci kɛn i̱ jiök ɣöö mi lot rɔɔdɛ. Kɛ this coming Sunday, dɔ̱ŋ dee kɛ tɛth piny dee kɛn yo̱o̱ tok. Dee lar i̱ ɣöö lat ɛnan in canɛ lat, lat mi gɔaa. Lat mi gɔaa, ŋäc yɛn ɛ kä Bible ɣöö tëëkɛ raan Samaria mi ci kɛk dee cɛ joor ɛlɔ̱ŋ. Mi ci kuäärɛ jakä example, cɛ wee tëëkɛ raan Samaria mi gɔaa. Raan Samaria mi gɔaa, mi kui̱ci ta̱a̱n tekɛ Israel, cɛ däma lɔ lɔcdu gɔaa bä. Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ci Mɛthia wee i̱ tëëkɛ ram mi ci jiɛɛn kä Jerusalem luŋ rɔ kä Jericho. Gua̱a̱th nan kuɛl wee kä Jericho ci ɣöö röm kɛ nɛy ti la pa̱th kɛ na duɔ̱mni ti ci rɔɔdiɛn pal piny. Cu kɛn ɛ yɔ käp kä cu kɛn ɛ mac. Ɛ jɛn mi ca nyin kɛ ca kɛ mac. Cukɛ wä kä ɣöö dua̱c kɛ jɛ bä. Mäni mi ca yuɔr piny. Mäni mi a ba̱ny piny la wa ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan. Wanɛ mɔ ca wee cuɛ tek raan Libai mi yupɛn ŋɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Cuɛ gɔl jɛ ŋäc yɛn ɛ ji̱ Libai kɛn i̱ dee la luaak Kuɔth. So dee ka kɛn i̱ ni thiäŋni kɛn ɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ dee ram mi te riɛk dee luäk. Ca wee cu ram mi gɔl jɛ. Cu ram dee lɛ ben bä kä bo̱o̱th pal ɛ bä. Cuɛ ben nyɔk ɛ jek bä tëë tɔ̱ɔ̱c ɛ piny wanɛ mɔ cuɛ nyɔkni yɛ kɛ gɔl. Ɛmɛn mɛ cu raan wä ben mi raan Samaria. Samaria gua̱a̱th ɛ ti döör gan Israel da̱ŋ wäl ti kɛn thi̱n. Kɛ nɛy ti nhiam ɛ ti kɛ döör da̱ŋ rɛw tëë kua̱r lɛ carɛ kɛ ji̱ Kuɔth. Ca wä ram ɛ bä kä Samaria mi raan mɛ jek cuɛ ben piny jɔ mɔlɛ. Kä cuɛ wä di̱l raan guec kä thiääpɛ jɛ. Cuɛ jek ɣöö raan ti ŋot ɛ kɛ tik bat ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Amäni min cuɛ cu käp kä yɛn ɛ jɛ kä kapɛ jɛ jɔw mɔlɛ. Mäni min yuɛ naŋ duel jaal kiɛ guest house mi te dup. Cuɛ bil guest house cuɛ yuɔr piny. Kä cuɛ naath jiök lan jɛ lɔ court amäni mi jɛ puɔ̱nydɛ gɔaa. Ɛn mi wa wä luny jɔk bä, wä luny jɔk ɛ yio̱w bä. Bä cost of the bill in dan in tekɛ jɛ ŋuan ɛmɛ bä yuɔr piny. Ram ɛ ci Mɛthia jɛ use ɛ la example mi nyuuth kɔn ɣöö di̱t mi ci mi gɔaa ciɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä ram mi cuc. Guɛc kɛ jɛn ro̱l nhial. Ba ji̱ categorize ɣöö a ji̱ ram kɛl mi cɛnɛ kɛ raan Samaria mi gɔaa. So mi lätdi mi gɔaa nhiam guanan lätdi jɛ kä ram mi tekɛ riɛk. At the time nan in go̱o̱rɛ luäk. Ji̱n luäk in ni Kuoth kɛ la̱t. Kɛ ɣöö raan mi tëëkɛ riɛk la guicɛ ni waŋ Kuɔth. Jɛn gua̱a̱th la carɛ ɣöö cääkdä min cakɛ ji̱n nikä mɛ jɛ pɛr rɛy riɛk ɛn ɛmɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ gua̱ndan la luäk raan bä through ram mi dɔ̱diɛn. Mi ci gua̱ndan cɛ i̱ wä jek ala ɣöö luäk ram nan in cuc. Bɛ jek ɣöö a ji̱ raan la̱t kɛ jɛ kɛɛl. A ji̱ raan la̱t kɛ jɛ kɛɛl. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö wä kɔn rɛy tëëkä mi do̱raar. Ɛn ɣöö bi kɔn ɛ do̱raari. Cɛ bi tuɔɔk mi thilɛ lät ti gɔw ti lät kɔn kɛ ti tɛth kɛ lɔc gua̱ndan. Ala ɣöö ji̱n mi thilɛ mi tɛth lɔc Kuɔth kɛ ji̱. Thilɛ mi ben ji̱ jakä do̱raar kɛ jɛ. Kuɛ käm ni kä ta̱a̱ tekɛ kɔn rɛy tëëkä nɛmɛ. Mi lätdi ti gɔw gua̱a̱th nan in ti thi̱n. Ɛ lätdi ti gɔw kä nɛy ni kɔn ŋa̱c kɛ ji̱. Cäŋ nan in ci li̱w la ji̱ a pa̱a̱r kɛ lɔ̱ŋ. La naath wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ la go̱o̱r kɛ duŋ wi̱i̱ tëë wɛɛy mi ci dee li̱w kɛ jɛ. Ba wä kä cieŋ mi ci ku li̱w ni ŋak. Cäŋ ni na thi̱n a rɔ lɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱m kɛ ɣöö ram in di cuɔ̱m dhaatu la rɔ a jek mi ŋɛp kɛ lɔcdɛ mi wi̱i̱ kɛ jɛ. Kɛnɛ la tiɛm kɛ lɔ̱ŋ kɛ lät ku ti gɔw kɛnɛ ciaŋdu mi gɔaa. Ɛmɔ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ thil i̱ luɔt rɛy tëëkɛ mi thilɛ mi luäk inaath thil mi gɔaa mi nhɔakä kä ji̱. La ŋuan ni nɛy ti cuɔm kɛ naath wee cuarɛ wi̱i̱ jɛn ta̱a̱ tɛn tëk ma̱a̱ la tëk kä bɛ li̱w lo̱n nɔ mi yɛ li̱w lo̱n nɔ wänɛ kɔn wä nhiam. Ca ji̱ a pa̱a̱r kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ mi guɛckɛ mi la value kä ta̱a̱ tëëkädu. Mëëdan ci ciek i̱ cɔal i̱ Tabitha Dorcas cɛ li̱w ɛ ram kɛl kä ji̱ ŋäthä mi ci jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Lätdɛ nɛy tin cuucikä kɛ ti gɔw. Mëë cɛ li̱w a ko̱ ci kɛk dee ji̱ jo̱o̱r ji̱ ŋäthä diaal jɛn ɣöö a mi ci wä dhɔr Tabitha di rɔɔd jek mi cam di rɔɔd jek bi̱i̱ ɛ jɛn. A la̱tdɛ lätdɛ cua nyuuth mi gɔaa rɛy dolä. Mëë ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö tɛth ɛ niɛɛn cu ji̱ ŋäthä cuk wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. A cua liŋ bä ɣöö ci Peter i̱ cɛ wä wi̱c mi thia̱k kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ Tabitha thi̱n. Mɛni mëë cua naath jek kä wec ɛmɔ cua Peter wä cɔl. Kä cu Peter ben pal kɛ kui̱dɛ. Kä cuɛ gua̱nan läŋ ɣöö mi lot rɔ diri ni̱n Tabitha Dorcas diri kɛrɛ. Kɛ ɣöö la̱t ɛ lätdɛ mɛ nhiamdu kuäär ɛ la̱t mi gɔaa. Mɛni mëë cu Tabitha cuɛ ɣɔr kä cuɛ loc rɛy lätnikɛ. Kɛn yɛn ɛ nɛn ɛ ɣöö raan tiɛm kɛ jɛ kɛ lätkɛ. Tabitha ciɛ ciötdɛ kɛ lätkɛ. Lätkɛ tëë gɔw tëë lätdɛ mëë tëë tëëkä. Cu nɛy dee kɔn tëë tëë rɛydiɛn cu kɛn ɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö duŋ mi cɛ dee li̱w. Ala ɣöö puc rɛy tëëkä nɛmɛ mi la ya jiök kɛ moc rɔɔdu kɛ nɛy ti ci bi li̱w. Tëëkä nɛɛku ti diri kuany diri wee ŋak di nɛmɛ. Gua̱ni wee cɛ dee li̱w. Ɛ jɛɛn ɔ. An täämɛ Kuoth puɔ̱nydɛ min käm naath thiek. Tëëkɛ plan kɛ ɣöö bɛ naath jakä do̱raari. Kɛ nɛy tin bɛ jakä do̱raari. Kɛ nɛy tin kɔn in tɛth kɛ lɔcdɛ. A jɛn kuɛl wee kɛn i̱ cikɛ lia̱a̱ rɛwdɛ ci kɛn ɛ bi jek. Kɛn bi ka do̱raari kɛ ɣöö tɛth kɛ lɔcdɛ. Ala ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bia do̱raar cɛ bi tuɔɔk kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ. Cɛ bi tuɔɔk kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi ɣän ɛ do̱raar kɛɛl kɛ Kuoth. Ba ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ jɛ ji̱n puɔ̱nydu bia do̱raar. Kä min bi Kuoth ɛ go̱o̱r ɣöö bia do̱raar kɛ jɛ ɛ ɣöö ji̱n mi lätdi lät ti gɔw. Lät ti gɔw ti tɛth kɛ lɔc gua̱a̱rdan ni wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Kɛn lät ti gɔw ti tɛth kɛ lɔc Kuɔth tɔ cikɛ dee mi la̱t gua̱a̱rdu kärɔa bikɛ la̱t ni rɛy naath, bikɛ lät kä naath. Mi tɛth lɔc nɛɛni ti ŋuan kɛ ji̱. Amäni gua̱nan bä tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱. Ɛ jɛn mi tɛth lɔc nɛɛni ti ŋuan kɛ ji̱ kä lɔc nath jɛ dee tɛth baaŋ ɛ lɔc nath ɛ tɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö mi tëë ti gɔw ti lätdi. Ɛ jɛn wä kɔn kä ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba jakä gɔaa ɛ ɣöö ba jakä gɔaa ɛ ɣöö bi duɔth ni nɛy tin gɔw thi̱n, nɛy tin tɛth ni lɔcdiɛn kɛ ɣöö bikɛ ti gɔw bi kɛn kɛ lät kärɔ̱. Ɛ jɛn. So lat ɛnan ɛn canɛ lat ɛ lat mi gɔaa dee com ni yɛ ɣöö cuarɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw. Kɛ ɣöö Baibol jiökɛ kɔn banɛ ŋɛɛr gua̱th ŋir mi ci kɔr luär. Cuanɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw mi te kɔn kɛ gua̱a̱th lanɛ gɔɔy kä nɛy diaal, lanɛ ti gɔw kä nɛy diaal. Kɛ lanɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni ti la ji̱ thok duëël ŋäthä nɛy ti nyuak yɛn ŋa̱th kɛɛl. Kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛnɛ i̱ Mɛthia duɔlar ɛ kui̱dɛ i̱ ram mi moc gat kɛl kä gaat ti̱ti̱ kɛ pi̱w ti kɔc kɛ ɣöö raan kɔaarä. Ji̱n ram mi mɔ ci nɔmɔ lat ɔ ci muc ju cɛ bi bath. Cia jɛ nɛn ɛn ɣöö ŋa̱th ɛ thok kɛ la̱t. Ŋa̱th ɛ thok kɛ lät kut tin lätdi mi lätdi ti gɔw. Bi Kuoth lɔcdɛ tɛɛth, bi naath lɔcdiɛn tɛɛth. Bi Kuoth ɛ go̱o̱r ɣöö ji̱n bia do̱raar. Ɛ jɛn kuɛl wä cɛ bok cɛ gɔ̱a̱r piny mi cual i̱ bok teekä. Bok teekä nɛy tin gɔ̱a̱r kɛ thi̱n kɛ nɛy tin la̱t kɛ lät ti gɔw. Ji̱n ɛ walɛ mɛ liŋ ruac ɛmɛ ɛ ɣöö tëki. Mɛ ŋot ikɛ tëkɛ ɛ jɛn gua̱a̱th mi diri mi gɔaa deri ɛ la̱t thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th in thilɛ mi di la̱t thi̱n. Mi wi̱i̱ wä thöl min ŋot ikɛ tëkɛ lätni kɛ ti gɔw thilɛ gua̱a̱th mi a thi̱n mi bi lät ti gɔw wä la̱t thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la̱t ɛ bi la̱t ɔ walɛ ba kuën ji̱. Ala ciaŋ cuŋni kä ji̱. La̱t ɛ te lɔɔcdu mɔ ɣän wandɛ ɣän cäŋ bä ŋa̱th Kuɔth wä käp ɛ bä lät ti gɔw bä wä la̱t. Ɛn nɔmɔ ca bä kuɛn kɛ ɣöö ken yɛn ɛ la̱t. Cäŋ te rɛydu kɛ cär ti gɔw kä tekɛ rɛydu. Cäŋ wi̱i̱ tɛth nyiɛɛn kä tekɛ ni rɛydu cikɛ thil luɔt. Min te kɛ luɔt ɛ min ci la̱th lät min ci jɔɔc. Ɛ jɛn. Täämɛ ci kɔn cop kä ta̱a̱y mi go̱o̱r kɛ jɛ gua̱nan ɣöö bɛ kɔn la̱t thok. Bɛ kɔn la̱t thok kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r kɔn ka̱n. Thilɛ ram bi wä känä mi kenɛ thok Kuɔth mi kenɛ kɔn jek. Thilɛ ram bi wä rɛy kuäärä Kuɔth mi thilɛ ŋäc kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Alɛ ɣöö mänikä latdɛ yɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö gua̱a̱th cɛ thia̱k. Täämɛ ruac Kuɔth pal kɔn kä palkɛ ni jɛ kɛ baap. Palkɛ ni yɛ rɛmɛ la wa̱a̱ wanɛ yiër kiɛ inɔ mɔa. Jɛn ta̱a̱dɛ. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi wä rɛy kuäärä Kuɔth. These days ɛn ni̱ni ti̱ti̱ go̱o̱ri ɣöö ji̱n bi liɛŋ ɛ gɔaa. Bi liɛŋ ɛ gɔaa kɛ mi lat Kuoth ɛ kɛ kui̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bi liɛŋ ɛ gɔaa bi Baibulu bi ɛ study. Baibulu bi ɛ go̱r ɣöö bi ɛ liŋ ɣöö message ɛ ci Kuoth ɛ jiäk kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw i̱ ba liŋ. Jɛn ɛ ŋu jɛn? Mi wi̱c ɛ wä liŋ bɛ ji̱ moc kɛ decision, bɛ ji̱ moc kɛ direction. Kɛ ɣöö mi jäli rɛy tëëkä kä ŋäci gua̱a̱th in wi̱i̱ thi̱n, thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi ɛ yi̱k achieve. Ɛn ɣöö bi cop rɛy tëëkä mi do̱raar ɛ ɣöö ci direction in dee inaŋ tëëkä mi do̱raar ciɛ nɛn rɛy Baibol. Täämɛ te kɔn kɛ ti ŋuan ti lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ da̱k. Täämɛ nɛn yɛn ɛ mal, jɛn wi̱i̱ ɛ nak ɛ ciötdɛ ciɛ ro̱o̱ lan wanɛ mɛ thilɛ mal. Lat kɛ wä naath wa ma wa Nathɛr yiɛcɛ. A yiɛc yiɛc kɛ jɛ bä nɛn kɔn diaalɛ. Cɛ ro̱ŋ lɔcdan. Amäni ɛ wä na kɛ Ulaŋ wä na wä ni kɛn ti diaal lat kɛ ti. Dee riɛn ɛn a puc yes kɛ wä ca kɛ no̱o̱ŋ ɛ ciöt Kuɔth. Lakin when you look at it deeply, tëë mi dee gua̱c kɛ yic dee riɛn ŋa̱c ɣöö ci ɛn gua̱a̱tɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mal mi a thi̱n. Guic yɛn ɛn Sudan ɛn tämɛ jɛn ɔn tëë ko̱o̱r. Ro̱l an bä jaarɛ ilo̱c ni nath ɣöö mi ci lɔc nath tɛth ɛn ram nan ɛn te wut nath te dee wi̱c wanɛ mɛ bä. Thilɛ mi thuɔ̱k nan kɛ bä. Ciɛ mɔ nɛn yɛn ɛmɔ jiök ɛ naath ɔ puɔ̱tdä kä Sudan bia kä South Sudan ca̱c naath. Ci raan rɔ ku committee ɣöö ci a ŋuacɛ kä South Sudan ɣöö ŋa̱ckɛ ta̱a̱ŋ te kä South Sudan thil mi a ba̱ny piny. Thil tëk mi gɔaa mi ba ben jek thi̱n. Ku raan la gui̱cni ɣöö gaarɛ Sudan a jiɛc idäk a duŋ mi dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ko̱r ɛmɔ. Ŋuan yɛn gua̱a̱m dee raan rɔ jek yom i̱ dee mi lät thi̱n. Ala ɣöö ro̱l mi ci ga̱a̱c. Thilɛ kui̱ mi gɔaa mi ŋuan thi̱n. But ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci gɔɔydɛ cɛ thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ mi ŋa̱n naak ɛ bul kä yi naath ci pua̱a̱t kɛ yikɛ däk piny. La tɛn ti nɛy ti ŋot kɛ ja̱l ɛ wanɛ mɔ ti gör kɛ baŋ ba yi wa cɛ däk piny ni wänɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n Tɛth lɔaac ɛ la̱t kɛ thi̱n, enjoyment ɛ la̱t kɛ thi̱n, ci gua̱a̱th ɛ cɛ wä. Right now, you have to make a decision. Kä ɣöö mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bia do̱raar, bi lɛ car wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ lat kɛ mɔ Kuoth i̱ bi. Kɛ ɣöö ruec gua̱n jiäkni ɛ jɛn wän jɛn kɛ thuɔ̱kɛ. Gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r Kuoth ɛ ba na la thuk kuäärä Kuɔth ba nɛy ti ŋuan nyuɔk kueth. Ɛ ɣöö yɛn cia liŋ ca la̱t yɛn ɛ bä kumɛ Kuɔth. Right now it is too late. Ɛ jɛn liŋ yɛn ɛ bi na wi̱i̱ ni jɔk kal Jerusalem puɔ̱nyni kɛ ɣöö wec no̱o̱ŋ ɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi thil i̱ ŋäc mi cieen nɔmɔ ɣɔ̱n ɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ca wee tini jiök kɛnɛ tit kɛ lër kɛ nɛy diaal ɛ nhɔakɛ ciaŋ kac raar wec. Wec nööŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Very shortly wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ nɛn tëëkɛ ta̱a̱ mi ji̱ di̱t mi bi tuɔɔk thi̱n. Mi wee wä ben ɛn ta̱a̱ mɔ kä ken yɛ kɔn ŋa̱cni wen ci rɔ bi prepare for it. Ci rɔ bi rialikä kɛ kui̱di. Mi dan ci jiök ɣöö banɛ ruac kɛ wä nath rɛy lɔ̱ŋä mi do̱raar. Ji̱n go̱o̱ri jɛ bi wä lɔ̱ŋä min wä nɛy diaal thi̱n, lɔ̱ŋ Kuɔth in cɛ lar. Kɛ ɣöö tëëkɛ lɔ̱ŋ mi ca lat kä Ibru. Dee kɔn ɛ jɛ kä Ibru. Ji̱ Ibru ciök kä 4. Nɛmɛ ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi Baibul biɛ liŋ. Biɛ liŋ kä biɛ kuɛn kɛ ɣöö diri cuɔp lɔaac jek di rɔ kulɛ rialikä. Kä Ibru ciök kä 4 mi ci kɔn ɛ tuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ ciökä wanɛ kä bäth in 11 yɛn. Ba kuɛn. Cɛ lar i̱ lɔ̱ŋ in ci Kuoth ɛ lar. Lɔ̱ŋ in ci Kuoth ɛ lar. Ɛ la ɣöö lɔ̱ŋ wä naath thi̱n. Ca wee kɛ kui̱c ɛmɔ. Min ŋot lär kä ɣöö banɛ wä lɔ̱ŋädɛ thi̱n. Min ŋot ɛ lar kɛ jɛ bi na wä lɔ̱ŋädɛ. Kuanɛ rɔ niɛk kɛ ɣöö bɛ thil ram kɛl kä yɛ mi ci bi cop thi̱n. Kuanɛ rɔ niɛk kɛ ɣöö bɛ thil ram kɛl kä kɔn mi ci bi cop thi̱n ɛ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö canɛ thuk ti gɔw liŋ ce̱tkɛ kɛ. Duŋni ɣöö ruacɛ ci kɛn ɛ lat thilɛ mi gɔaa mi jɛ lät ɛ kɛ. Canɛ thuk ti gɔw liŋ ce̱tkɛ kɛ kɛn ŋa̱a̱ni. Tëëkɛ nɛy diaal thuk ti gɔw kɔŋ liŋ mëëdan. Duŋni ɣöö thuk tëë gɔw rɛy kɛn kɛ liŋ thil mi gɔaa mi jɛ lät ɛ kɛ. Kɛ ɣöö ken kɛn kɛ liŋ kɛ ŋa̱th. Kä kɔn nɛy ti ŋa̱th banɛ wä lɔ̱ŋä nɔmɔ ce̱tkɛ mi ci Kuoth ɛ lar ce̱tkɛ mëë cä rɔɔdɛ yac kɛ waŋ lɔaacdɛ. Cikɛ bi wä gua̱a̱th lɔ̱ŋädɛ. Cuɛ nɔmɔ lar cäŋ ni mëë cɛ lät kɛ thuk mëë cakɛ ɣɔw. Kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi cɛ ruac thi̱n kɛ kui̱ ca̱ŋ kä bärɔw ni̱ni. I̱ cu Kuoth lɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni kɛ kɔr lätni kɛ diaal. Kä wanɛ mɛ cɛ lɛni wee di̱t cikɛ bi wä gua̱a̱th lɔ̱ŋädɛ. Kä ŋotdɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti bi wä lɔ̱ŋä Kuɔth. Ŋotdɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti bi wä lɔ̱ŋä Kuɔth. Duŋni ɣöö nɛy tëë ca thuk ti gɔw kɔŋ liŋ kɛ nhiam cikɛ thöl kɛ wä thi̱n. Kɛ thil luthdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ cäŋ lätdiɛn nyɔk kɛ lär mi cɔal i̱ walɛ. La̱tdɛ jɛ kɛ David kɛ kɔr gua̱th mi bäär kɛ riet in cä kɔŋ lat in ɣöö ɛn walɛ mi wiaa jɔwdɛ wä liŋ cuarɛ lo̱ckun jakä bum. Kä mi ci Joshua kä ka̱m lua̱ŋ ci Kuoth rɔ däl inyɔk kɛ ruac kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Kä inɔ ŋot dɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth. Kä ram mi bi wä lɔ̱ŋä Kuɔth ɔ bɛ lɔ̱ŋ kä lät kɛ ce̱tkɛ mëë ci Kuoth ɛ la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ kuanɛ jɛn ɣɔn in ɣöö banɛ wä lɔ̱ŋä ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ thil ram kɛl mi bi pak thi̱n kɛ thiɛk lo̱k ruac Kuɔth. Mi bi pak thi̱n kɛ lo̱k ruac Kuɔth ce̱tkɛ kɛ. Ɛ jɛn ala ruac ɛmɛ mɛ canɛ kuɛn gua̱a̱mɛ mi ci kɔn wä liŋ kɔn rieetkɛ. Ruac ca tok ɛ ɣöö di̱t min ŋot lär kä ɣöö banɛ wä lɔ̱ŋä Kuɔth thi̱n. Wä na lɔ̱ŋä Kuɔth. Lɔ̱ŋ Kuɔth ken naan ni cop thi̱n. Thilɛ nɛy ti ci ni lɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy ti ci ni lɔ̱ŋ. Lɔ̱ŋ ŋotdɛ. Tɛmɛ kua lan ɣöö min ŋot lär kä ɣöö bi na wä lɔ̱ŋä Kuɔth. Kɔn ɛ kuanɛ rɔ niɛk cuanɛ bi ce̱tkɛ nɛy dee kɔn. Nɛy dee kɔn tëë ca thuk ti gɔw kɔn liŋ kä cukɛ thöl thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti Kuoth kɔn gaak kɛ kɛ. Tëëkɛ nɛy ti Kuoth kɛ ka̱m raar kä Egypt. Ti ca jak example. Ala gaat Israel tëë ka̱m kɛ raar kä Egypt. Ci Kuoth kɛ jiök ɣöö bä yɛ naŋ mun lɔ̱ŋä. Mun lɔ̱ŋä ala mun ëë ci gaat Israel wä thi̱n mi la Jerusalem a walɛ. Jɛ mun ëë ca kɛ naŋ thi̱n. Lakin kɛ nɛy dee kɔn ëë ka̱m kɛ raar kä Egypt. Nɛy dee ka̱m kɛ raar kä Egypt. Mi go̱o̱ri pekdiɛn ɣöö kɛ nɛy da̱a̱n di. Nɛy dee kɔn tëë ŋuɔk kɛ bar in tith ɛ Moses. Kɛ ɣöö ci naath bar in tith ci kɛn ɛ jiɛth. Kä cu dee ji̱ Egypt cuɛ mɔ amɛ cɛ wä ɣɔn mi ciɛ nɔmɔ. Cu Kuoth kɛ näk ni kɛn diaal. Täämɛ wanɛ mɛ. Ala ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bi pekdiɛn biɛ ŋa̱c kɛ nɛy tɔ̱ dee riɛc jɛ Ɣööth ji̱ Israel. Ɣööth ji̱ Israel ciök kɛ 12. Mi yɛ tuɔ̱ŋ ni kä bäth 27. Ca wee cu ji̱ Israel jiɛɛn, cu ji̱ Israel tɛth piny kä Ramesses. Wäkɛ kä Thɔkɔt. Wuni ti ba dhɔri ti kur bäkɛl ti jäl kɛ ciökiɛn. A ca män kɛnɛ dholi kuɛn thi̱n. Cu bun ti di̱t män kɛnɛ dholi, cu bun ti di̱t ti ca rɔ liɔam rɛydiɛn wä kɛɛl kɛ kɛ bä. Amäni bun deet kɛnɛ bun ɣɔɔk ti ŋuan. Cukɛ jurayni ti pat paat ti thil thɔp bul, nɔp jurayni mëë nööŋ kɛ kä Ijip. Kɛ ɣöö kenɛ rɔɔdɛ kɔp. Kä mëë tuɔ̱kɛ kɛ raar kä Ijip, cikɛ cu thil gua̱a̱th mi dee liɛp kɛ kɛ. Kä thilɛ mi̱th jal ti ca rialikä kɛ kui̱diɛn. Run tëë jiɛn kɛ ji̱ Israel kä Ijip kɛ run ti 430. Kä kɛ jɛn pek run ti 430 tɔ̱tɔ̱. Ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny cu nɛɛk Kuɔth Nhial bunkiɛn diaal wä raar kä Ijip. Ɛn jɛn wäär ɛ jiɛn nɛɛk Kuɔth thi̱n rɛy rööl Ijip. Ɛ jɛn ɔ ala gua̱a̱th ɛmɛ kuɛn jɛ kɔn nyuɔth ni kɔn gua̱a̱m tɔt. Gaat Israel tëë jiɛn kä Ijip. A ca män kɛnɛ gaat in tiani ala gat kä Baibol ram mi te run 14 a bä piny. A ca kɛ kuɛn thi̱n ca wee wuni tëë jäl kɛ ba dhɔri ti kur bäkɛl. Ba dhɔri ti kur bäkɛl kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë bo̱o̱th kɛ naath tëë wä muun. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë do̱ny wi̱c yiëër. Tëë ci lɔcdiɛn tɛɛth kɛ ɣöö ci Kuothdiɛn cɛ kɛ ka̱m raar kɛ tet mi buŋ. Cɛ ji̱ Ijip cɛ kɛ mɔc yiëër, cɛ Pɛro mɔc yiëër. Ala ɣöö nɛmɛ ɛ läär mi go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c. Banɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth la kämɛ naath raar la nyuth ji̱ nhökdɛ. Lakin mi ken wä tekɛ luth. Mi ken wä tekɛ luth ŋotdɛ bä cɛ kɛɛr. La ji̱ a wëë lät kä mi naan in lätdɛ kä ram mi gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n. So kɔn ɛn ɣöö liŋ kɔn ruac Kuɔth. Gɔaa kɛ kɔn ɛ puc lakin mi ci kɔn ɛ bi luɔth. Thilɛ mi gɔaa mi bɛ wä lät kä kɔn. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn tëë ka̱m kɛ raar kä Ijip. Kenɛ wä gɔaa kɛ kɛ. Dee kɔn kuën jek kä kuënɛ Israel, ciök kä 14. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ mi lot rɔɔdɛ kɛ kɔn. Lot rɔɔdɛ kɛ kɔn kɛ ɣöö we can learn kɛ ta̱a̱ danɛ ci tekɛ nɛy dee kɔn. Mi ci kɔn ɛ kuɛn kä kuën Israel ciök kä 14 ni wi̱i̱ cio̱kä. Ca wä go̱o̱c nath kɛ Kuoth Nhial. A jɛn cu duɔl kɛɛliw jɔwdiɛn kap nhial. Kä cu naath wiee kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Kä cu ji̱ Israel diaal gaak kɛ Muthɛ kɛnɛ Aron. Cukɛ duɔl kɛɛliw jiök i̱ ci dee gɔaa ni mi cakɛ li̱w ro̱o̱l Ijip. Kiɛ dee ŋuan i̱ lia̱a̱dä dee dɔaar ɛmi. Ɛŋu mi nööŋ Kuoth Nhial nɛy ɛn muun ɛmi? Ɛ ɣöö bakɛ li̱w kɛ mut. Kä bi män kɔ kɛnɛ nyin tiɛtni kɔ a pɛɛc. Ci dee gɔaa ni mi bakɛ loc kä Ijip. Kä cu ram ɛ ram ɛ jiök ɛ kuecnɛ rɔ bo̱o̱th. Banɛ cu loc kä Ijip. Inɔ cu Muthɛ kɛnɛ Aron wäthkiɛn yiath piny nhiam dol ji̱ Israel diaal. Cu Jɔcua gat Nun kɛnɛ Kalɛb gat Yɛpuɔnɛ. Ɛ jɛn ɔ ala ɣöö ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ wanɛ mɛ, nyuɔ̱thkɛ ni kɔn ta̱a̱ ci tuɔɔk kä ji̱ Israel. Ca wee nɔ, sorry, palä kä math ɛ tëë ram ci interrupt. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca wee cu Jɔcua gat Nun kɛnɛ Kalɛb gat Yɛpuɔnɛ. Tëë te rɛy nɛɛni tëë wa mun lim bieynikiɛn rɛ̈t. Kä cukɛ duɔl ji̱ Israel jiök i̱ ɛn mun in cakɔ rët kɛ jɛ i̱ wakɔ lim kɛɛliwdɛ ɛ mun mi gɔaa. Kä mi te Kuoth Nhial rɛydan bɛ kɔn naŋ ɛn mun ɛmɔ. Kä bɛ jɛ ka̱m kɔn ɛ mun caak kɛnɛ liɛth tuar. Ɛn ni ɣöö cuarnɛ tɛɛr kɛ Kuoth Nhial kä cuarnɛ dual kɛ kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kɛ mi̱th kɔn. Thilɛ kɛ mi ga̱ŋkɛ kä te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ kɔn. Cuarɛ dual kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö cu duɔl kɛɛliw wee bukɛ kɛ kɛ pääm. Ɛn wanɛ mɔ cu gɔɔy Kuɔth Nhial jɔɔc kä ji̱ Israel diaal rɛy kɛmɛ kä Roma. Kä cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱ a bɛ ku mäni nɛy bi nɛy ti̱ti̱ ɣä ya̱k ɔ. Kä bi mäni nɛy ci kɛn ɛ bi ŋäth ɔ rɛy nyuuthni diaal tin ga̱ykɛ naath tin cä la̱t rɛydiɛn. Bäkɛ moc juey mi bikɛ näk. Kä bikɛ cu riaw, bäkɛ cu jak, kä bä ji̱ cu jak kä nɛy ti ŋuan kä bum ni kɛn kä kɛ. Kä cu Muthɛ Kuoth Nhial jiök i̱ bi ji̱ Israel ɛ liŋ, bi ji̱ Ijip ɛ liŋ. Nɛy tëë kä mi kä raar rɛydiɛn kɛ buɔ̱mdu. Kä bi kɛn ɛ lar nɛy tin cäŋ kɛ mun ɛmi tëë ciɛ liŋi, ji̱n Kuoth Nhial ti rɛydiɛn. Kä ji̱n Kuoth Nhial ci rɔɔdu nyuɔ̱th kɛ wa̱a̱ndiɛn. Kä te pa̱a̱r cuŋ wi̱i̱diɛn, kä bo̱o̱thi kɛ kɛ pa̱r wunä, kɛ cäŋ däär, kɛ pa̱r maac kɛ wäär. Kä mi wi̱i̱ kɛ näk kɛ nɛy ti̱ti̱ diaal kä kɛɛl guäth kɛl, bikɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛkdɛ liŋ tɔ̱ wee i̱, cɛ jɛ luäŋ ɛn Kuoth Nhial kɛ mi bɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ naŋ muun ëë cɛ yac i̱ bɛ ka̱m kɛ. Ɛ jɛn cɛ kɛ näk ɔ, ɛ jɛn cɛ näk ni kɛ mɔ rɛy duaar ɔ. Ɛn täämɛ ɣän laŋä ni ji̱. A ci buɔ̱m Kuoth Nhial dee ku di̱t. Cikɛ ce̱tkɛ mëë ci lar i̱ Kuoth Nhial i̱ kui̱ gakdɛ kä tëëkɛ nhök mi thil pek. Kä tëë päl kä dueer kɛn jiɛk. Kä cɛ dueer bäny piny a kɛn a thuɔ̱k. Kä la dueec a gaat kɛ dueer gua̱nikiɛn amäni ri̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ ŋuandiɛn. Kɛ kui̱ nhök kä dum mi thil pek. Päli nɛy ti̱ti̱ dueerkiɛn ce̱tnikɛ mëë cikɛ päli kä ki Ijip amäni walɛ. A jɛn cu Kuoth Nhial wee ɣän cä kɛ bi pälikä. Ɣän cä kɛ pälikä kɛ ɣöö ci thiec. Duundɛ ɣöö ɣän Kuoth Nhial in tëk bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ liakdä. Kä nɛy diaal tëë ci buɔ̱mdä nɛn kä Ijip kɛnɛ lätkä tin ga̱a̱ckɛ naath rɛy duaar. Kä ca ɣɔn ni kä wäl in täämɛ kä ka̱n ruacdä liŋ. Ca mun ëë cä la̱r gua̱ni bi nɛn. Kɛn tin diaal tin yaŋ kä ɣä. Duundɛ ɣöö ja̱ŋdä ni Kalɛp bä jɛ naŋ in muun in cɛ wä thi̱n. Kɛnɛ karkɛ ba duŋdiɛn kɛ ɣöö tëëkɛ ca̱r mi göl. Kä cɛ guɔ̱ɔ̱r ni ruacdä kɛɛliw. Täämɛ min ci jiaamɛ lɛ kɛnɛ ji̱ Kɛnɛn cieŋ wi̱i̱ lo̱o̱l ɣöthä ni ruun. A jɛn ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö bä dee ku päl. But tëëkɛ bäth mi go̱o̱rä bä mat kɔn. Kä bäth 29 cɛ wee bia li̱w ɛ bia riaw ɛ rɛy duaar ɛmɛ. Amäni nɛy diaal tëë ca kuɛn a kɛnɛ ni kä run ti 20 a wä nhial. Tëë ci gaak kɛ ɣä. Thilɛ kɛl mi bi wä muun ëë cä la̱r i̱ bä ka̱m yɛ i̱ bia cieŋ. Ɛn i̱ Kalɛp gat Yɛpɔnɛn kɛnɛ Jɔcua gat Nun bi wä thi̱n tɔ. Ala kuën ɛmɛ ɛ kuën mi di̱i̱t duundɛ ɣöö gɔaaɛ. Gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r kɔn i̱ thuɔ̱k Kuɔth. Go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö banɛ wä rɛy tëëk kä mi do̱raar. Tëëk mi do̱raar canɛ bi wä thi̱n mi kui̱c kɔn duɔ̱ɔ̱p inan dee kɔn naŋ thi̱n. Tëëmɛ ca kɔn jiök mi naan mi wä kɔn mi kɛ kui̱c ɛmɔ min ŋu lär kä ɣöö banɛ wä lɔ̱ŋädɛ thi̱n. I̱ kɔn i̱ kuanɛ rɔ niɛk kɛ ɣöö canɛ bi ce̱tkɛ nɛy dee kɔn. Tëë ca jɔw Kuɔth kɔn liŋ kä cukɛ wä ŋot ala ɣöö ci kɛn ɛ luth. Ci kɔn wä la thiec mi naan kä kɛ ŋa̱a̱ni kɛ tëë ca jɔw Kuɔth kɔn liŋ. Kä cukɛ wä thuɔlɛ ci kɛn ɛ luth. Kɛ ji̱ Israel tëë ka̱m kɛ raar kä Ijip. Nɛy tëë bo̱o̱th kɛ Muthɛ. Kɛ nɛy tëë bo̱o̱th kɛ Muthɛ kɛ nɛy da̱a̱n di. Nɛy tëë do̱ny wi̱i̱ yiëër. Nɛy ti ba dhɔrä ti kur bäkɛl kä wuni. Wuni ti ba dhɔrä kur bäkɛl. I̱ wa män kɛnɛ gaat cakɛ kuɛn. Kä gaat kɛ nɛy ti tek run 14 ɛ bä piny. Nɛy ti tek run 20 wä nhial. Ci gua̱ndan wee cikɛ bi wä muun ni nɛy da̱rɛ wä kɛ rɔ bi wä tɔ. Kuamä thɛmbɛ. Rɛy nɛɛni ti ba dhɔrä kur bäkɛl. Wä jiɛɛn ni nɛy da̱rɛ wä kɛn yɔk lɔ nhök wä muun nɛy dee kɔŋ dee kɔn cu Kuoth kɛ näk. Kä kɛn nɛy dee kɔn ɛ la nɛɛkɛ nɛy dee tɛth lɔcdiɛn ɛ bikɛ wee ci Kuoth da̱a̱ cɛ ji̱ Ijip näk. But kɛ ɣöö ken kɛ gua̱nan wä luɔth kɛnɛ wä gɔaa kɛ kɛ. We can learn from these people. Ca wee kɔn ɛmɛ wä kɔn ruac Kuɔth wä luɔth ɛ canɛ bi ce̱tkɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ gɔaa kɛ kɔn. Ala ɣöö mëë ci ji̱ Israel ɛ ben thɔl rɛy dɔaar ɛŋu ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ gua̱th ti go̱o̱rä bä kuën kɔn kɛ kui̱ ji̱ Israel ɛ ken kɔn i̱ cop kä min dee kɔn ɛ kulɛ la̱t täämɛ. Kä ɣöö ji̱ Israel cio̱kä 14. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca kɛ ka̱m raar kä Ijip kä cikɛ ku ben päm Thainai. Gua̱a̱th ëë kua Muthɛ lɛ jiök thi̱n ɛ Kuoth i̱ ji̱n bi na wä nööŋ kä Ijip bikɛ nööŋ muun wanɛ mɛ bikɛ nööŋ päm ɛmɛ ɛn bä bä ruac kɛ kɛ. Mëë cikɛ cop päm Thainai. Kä ɣöö ji̱ Israel cio̱kä 14. Ruacɛ ëë ci Kuoth ɛ lat jɛ nɛn. Mi kɔn yo̱o̱ käp kä bäth 1 ɛ wä kä bäth 5. Cɛ wee täämɛ cu ji̱ Israel jiɛɛn kä Repidim. Kɛ cäŋ in jio̱liɛn kä diɔ̱ɔ̱k pänh mëë bäkɛ raar muun Ijip. Cukɛ cop in cäŋ ɛmɔ rɛy dɔaar Thainai. Cukɛ cop pa̱t thar pa̱a̱m Thainai. Cu Muthɛ wä kä Kuoth wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä cu Kuoth Nhial jɛ cɔl rɛy pa̱a̱m. Cuɛ wee i̱, nɛmɛ ɛ jɛn mi la̱rä ji̱. Biɛ wä la̱r gaat Israel ti la kuay Jekɔb. I̱ yɛn cia min cä lät kä ji̱ Ijip nɛn. Kɛnɛ yuɔp ëë yuɔp ni yɛ mëë kapä yɛ ce̱tnikɛ cuɔɔr in la kap dɛykɛ kä cä yɛ nööŋ rɔɔdä. Kɛ kui̱ ɛmɔ mi wiaa jɔwdä wä niɛk kä tiɛtdɛ ruacdä min cä lath piny. Yɛn bia cua nɛɛkä tin dieel ti leny ni nɛy diaal cäŋ min gɔw ɛ duŋdä kɛɛliw bä. Kä bia cua do̱r bo̱o̱thni ŋuɔ̱tni käkä. Kä bia a do̱rä mi gɔaa mi rɛl rɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn rieetkä tin bi la̱t ji̱ Israel. Alɔ mëë lat Kuoth mëë lat ɛmɔ ruac kɛ ji̱ Israel päm Sinai. Ma ruac in nhiam. Mëë lat Kuoth ɛ kɛ gaat Israel päm Sinai. Cɛ kɛ jiök i̱ yɛn cia min cä lät kä ji̱ Egypt kɛ kui̱dun cia nɛn. Thil mi dee nyɔk ni jɛ kɛ lät yɛ. Ɛ ɣöö cä yɛ ɣɔr nyuɔ̱th yɛ ɣöö kɛ yɛn nɛɛkɛ cä yɛ la̱t kä ti gɔw. Täämɛ ɣän cä yɛ nööŋ rɔɔdä. Cä yɛ nööŋ rɔɔdä ci ni kɛ cuɔɔr ala kap dɛy kɛ. Täämɛ cä yɛ nööŋ ni ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Min göörä mi nööŋä yɛ kɛ jɛ göörä ɣöö ba la̱t yɛ. Mi wä yɛn jɔwdä wä niɛk kä bia ruacdä min cä la̱th piny bia yɛ wä tit. Yɛn bi yɛn ɛ nɛɛkä ti dieel ti la̱ny ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ min ɛ ɣɔw kɛɛliw ɛ duundä. Bi yɛn cua do̱r mi bo̱o̱th ŋuɔ̱tni käkä. Bi yɛn ɛ do̱r mi gɔaa mi bä cɔl ɛ do̱r mi gɔaa ni jɛn kä do̱r ɛn kɔ̱ŋ. Cɛ wä tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ riet kä ti bi wä la̱t gaat Israel. Alɔ ci gua̱ndan cɛ ruacdɛ cɛ la̱t Muthɛ. Mëë ci Muthɛ cɛ bɛ la̱t gaat Israel, ci ji̱ Israel loc i̱di? Tɔ diaal tɔ bi Kuoth kɛ la̱t tɔ kɔn bakɛ kɛ luɔth, bakɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. A jɛn ala ɣɔn ciök 19 ɛmɛ la̱t kɛnɛ appointment kä ɣöö bi Kuoth kulɛ bä ruac. Ciök 22 cu Kuoth lueek kɛ cu la̱t. Mëë ca appointment nhɔk kä ca nhɔk ba ma ruac ba ku la̱t. Cua ku jiök kuɛ bɛ la̱t ɛmɛn banɛ ku mat. Cuɛ ku wä okay. Kɛ ciök 21. Cɛ wä cu Kuoth la ti̱ti̱ la̱t. Cuɛ wä ɣän Kuoth Nhial Kuothdun ëë käm yɛ raar muun Egypt duël yiëënɛ. Cu kuth kɔ̱kiɛn pal ɛ nɛn kärɔa. Cu rɔɔdu tɛth kuth piny kiɛ mi cäät puɔ̱nydɛ kɛ mi te puɔ̱ɔ̱rä cieŋ nhial kiɛ mi te piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ te te pi̱i̱ni piny muɔ̱ɔ̱n. Cu rɔɔdu guɔ̱ŋ kɛ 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 cukɛ lät kä ŋɔaani. Kɛ ɣän Kuoth Nhial mi la Kuothdu. Ɣän Kuoth mi gua̱n ti̱i̱lä. La nööŋ rik nɛɛni nyier kä gaatkiɛn a ränh ɛ käth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ ŋɔaandiɛn. Kɛ la nyuɔ̱th nhökdä mi ci rɔ wany kääth ci kur ti bath dhɔɔr. Kɛ nɛy ti nhɔakä kɛ ka̱p kɛ ŋuɔ̱tkä. Cu ciötdä la cɔɔl i̱ baaŋ, ɣän Yawɛ Kuothdu. Kɛ ɣän Kuoth ram mi cɔɔl ciötdä baaŋ bɛ duec. Ti tiaŋ lɔ̱ŋ Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ni̱n da̱ŋ bäkɛl lätni kɛ thuk lätku diaal thi̱n. Kä bärɔw ni̱ni ɛ cäŋ lɔ̱ŋädä Kuothdun Yawɛ cu lät thi̱n. Ji̱n amäni gaatku kɛ nyieeku kiɛ wuni kɛnɛ män ti la̱a̱tku kɛ cu amäni ɣɔ̱ɔ̱ku kɛ ja̱l wecdu min ci dhɔr nyuɔɔr. Kɛ ɣöö ɣän Kuoth ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ yiër amäni tin te rɛydiɛn kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl kä cua lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bärɔwdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɣän Kuoth Nhial cua cäŋ lɔ̱ŋä poth kɛ cua jakä mi gɔaa mi rɛl rɔ. Luthni guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö bi tëkdu jäny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ro̱o̱l in kä män Kuoth Nhial Kuothdu jɛ ji̱. Cu raan näk, cu dhom, cu kuël, cu raan naŋ luɔm kɛ kac. A lɔcdu ci di̱t kɛ cieŋ raam thieekä kɛ ji̱. Cu cieŋ raam thieekä kɛ ji̱ bɛc kiɛ la̱a̱tkɛ kiɛ thäätdɛ kiɛ muulɛ kiɛ mi dɔ̱ŋ mi la duundɛ. Cu jɛ go̱r kɛ lɔcdu. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ti lat gua̱nan kɛ ɣöö mi wä yɛn jɔwdä wä niɛk kä bia ruacdä min cä la̱th piny bia jɛ tit. Yɛn bi yɛn ɛ nɛɛkä ti dieel ti la̱ny nɛy diaal tin kɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ min ɣɔw kɛɛliw ëë duundä. Bi yɛn cua do̱r bo̱o̱th ŋuɔ̱tni kä bi yɛn ɛ do̱rä mi gɔaa mi ŋi̱i̱c naath kɛ ŋuɔ̱tkä. Ti̱ti̱ kɛ kɛn in go̱o̱rä bä bä la̱t yɛ mëë ka̱mɛ yɛ raar kä Egypt kɛ kɛn in go̱o̱rä bia bä la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn cɔal kɛ ma ruac. Alɔ mädä gua̱a̱th ɛ wä duɔ̱ɔ̱rä kɔl thi̱n kuɛ go̱o̱rä biɛ liŋ. Ma wä ji̱ Israel ma wä kɛ thöl thi̱n ɔ biɛ wä liŋ. A kua lat ni jɛ ba lat ni ma ruac mi dɔ̱diɛn. Biɛ wä liŋ. Mɛn ɛ wä kä Ezekiel. Ezekiel kuɛ la ciök kä 22. Ezekiel ciök kä 22. Mi ci kɔn yɔ käp kä bäth in wäliɛn. Cɛ wee cuakɛ bo̱o̱th raar muun Egypt. Cuakɛ naŋ dee dɔaar. Cuakɛ ka̱m ŋuɔ̱tkä. Cuakɛ nyuɔ̱th lueekä. Kɛ ɣöö mi wä kɛn kɛ luɔ̱th bi kɛn diaal tëk. Wi̱i̱ kä ti̱ti̱ diaal ɛn cuakɛ ka̱m cäŋ lɔ̱ŋä la nyuuth kamädä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ɣän Kuoth Nhial cä kɛ jakä nɛy ti gɔw. Duŋni ɣöö cu ji̱ thok duëël Israel rɔ luɔ̱cä dee dɔaar. Ken kɛ ŋuɔ̱t kä luɔ̱th. Cukɛ lo̱k ni lueekä. Kɛ ɣöö mi ci kɛn kɛ luɔ̱th dee kɛn diaal tëk. Kä cukɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ ya̱r ɛlɔ̱ŋ. Cua car ni ɣöö dee ŋɛ̈nydä wuɔ̱c kɛ dee dɔaar ɛ bɛ cua guutdiɛn. Duŋni ɣöö ka̱n ɛ la̱t kɛ kui̱ ciötdädä. Kɛ ɣöö cɛ ciötdä bi moc kɛ poc nhiam dööri tëë bo̱o̱th ji̱ Israel raar nhiamdiɛn. Wi̱i̱ kä ti̱ti̱ diaal ɛn cua rɔɔdɛ yac kɛ dee dɔaar. Ɛn ɣöö ɣän cä kɛ bi naŋ mun ëë cä ka̱m kɛ. Mi la mun ca kɛnɛ liɛɛth tuar. Mun mi gɔaa ni jɛn kä muɔ̱n diaal. Kɛ ɣöö cikɛ luëëk kä lo̱k kɛn kɛ ŋuɔ̱t kä luɔ̱th. Cikɛ cäŋ lɔ̱ŋ kɛ ya̱r ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ lo̱ckiɛn ka̱m ni kuth gueecni. A cäŋ ɛ jɛn inɔ ɛn cuakɛ päl ka̱n kɛ däk kiɛ dëëk ɛ moc kɛ pek dee dɔaar. Ala wä gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛ ruac inan kuɛn kɔnɛ kä ɣöth ji̱ Israel kä jɛ ruac inan kuɛn kɔnɛ kä kuän ji̱ Israel. Ala wä gua̱nan gua̱a̱th ëë cɛ li̱em cɛ kɛ jak. Ɣöö wiaa guɛl ɛ mun bia kup ɛ luɔ̱c nɛɛkun ta̱a̱ ɛn latdä mun in cä mëk yɛ. Mëë ci na wä muun luny na jɔk. Cua bä lat ni ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cua riet ti jiäk cua kɛ bä lat. Lat kɛ ni ɣöö mun ca nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci na bi tëk. Nɛy ti ba na näk ca kɛ wä jek thi̱n. Kua ya näk wuni ti ŋo̱r go̱o̱r tɛmɛ gɔal mëë ni kɔn dɔɔr ɣöö ba kɔn yop bä näk kɛ kɛn. Yɔ bikɛ mɛn kɔn kɛnɛ gaat kɔn tiani bi kɛn kɛ yol dee dɔɔr dee kärɔɔ la pɛɛckiɛn. Mëë ya thok ɛmɛ lat cu ji̱ Israel niɛɛl cukɛ niɛɛl ŋɛ wiee. Lat kɛ ni ɣöö a ya ni nöŋ dɔɔr a ya na nyäk ɣöö ci ŋuan ɣöö dee na tekɛ Ijip ni. Ɛŋu kuan a la kɔn nöŋ ba na bi jak ɣöö bi na kɛ wä te riɛk di̱i̱t ɛ wä na thi̱n. A jɛn gua̱a̱th ëë cu Joshua kiɛ Yashua gat Nun kɛnɛ Kaleb gat Yɛpone. Cukɛ bieynikiɛn rɛt kä jiök kɛ naath garɛ ŋu nöŋ yɛn na buarɛ ŋu nöŋ yɛn na mi jiɛɛk ɔ. Yɛn ŋäc yɛn ɛ ɣöö ram mi nöŋ kɔn ɛ Kuoth. Kuoth in te kɛɛl kɛ kɔn in jɛn bi kɔn naŋ muun ciɛ wä tɛr kɔn ɛ ko̱r. A cia lo̱c naath ɛ jakä däk ɛ baath ce̱tkɛ nɔ. A wanɛ mɔ cukɛ yo̱ lar ɛ muɔ̱cnɛ luɔk ɛ päm banɛ kɛ buk. Kä banɛ kueny ram bi raan bi kɔn luɔc kä Ijip. Gua̱a̱th in kukɛ lɛ wä lɛl kɛ nɔmɔ cu gua̱nan cuɛ ben rɛydiɛn kɛ buay mi di̱i̱t. Cɛ kɛ jiɔc ɛ thuɔ̱k thil mi dɔ̱ŋ latdä. Cɛ Muthɛ kɛnɛ Arun jiök wäär rɛydiɛn bekɛ näk ɛ nɛmɛ kɛ nɛy ti. Mɛni mi Muthɛ wa kä kuäär. Kä kuäär mi kualɛ wä liŋ ɛ do̱o̱r ɛ kɔn kun nɛɛk lɛ bo̱o̱th raar nhiamdiɛn. Ba wä wee ji̱n ci wä nyuääni ji̱n ci wä thöl kɛ wä naŋ naath muun. Ɛ jɛn ci rɔw luɔc kä ci näk ni kɛ mɔ. Tɛmɛ nɛmɛ bɛ ciötdu bɛ moc kɛ buar. Ji̱n pälikä kä kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ pälikä. Mëë ciɛ lat ɣöö Kuoth tëëkɛ pälikä mi di̱i̱t. La tëëkɛ kɔc lɔaac, kɔc lɔaac di mëë ci lat päli nɛy ti̱ti̱ kä kɛ jɛ. Ci gua̱nan ɛ wä loc ɣöö ji̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn inɛ. Nɛy ti̱ti̱ cikɛ lät kä ti ga̱a̱c kɛ naath ci kɛn kɛ nɛ. Ruac ci lat ɛ ɣöö bi ciötdä ya̱r bä cä liŋ. Min bi kulɛ teni jɛn thi̱n jɛ nɛn. Nɛy diaal ɛ tämɛ kä run ti 20 wä nhiam tëë ca lät kä nɛn kä ŋotdɛ thilɛ kɛ ŋa̱thkɛ ɣä. Cikɛ bi wä muun bikɛ li̱w ni kɛn diaal ɛn ni Joshua gat Nun kɛnɛ Kaleb gat Yɛpone. Wuni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ tekɛ lɔc mi dɔ̱ŋ. Kɛnɛ ti̱ti̱ ɣä bikɛ wä muun. But cuɛn duɔth nɛɛni diaal ɛ ti̱i̱. Kɛ ɣöö ŋuni kɛ ba dhɔr kur bäkɛl ni. Ba dhɔr kur bäkɛl mi kun nɛ rɛw la woc thi̱n ci duɔth dhi̱c. Ba dhɔr kur 548. A kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ dee li̱w rɛy dɔaar. Cɛ wä gaatkun bäkɛ naŋ muun. Ɛ jɛn kuɛl wä ka̱n kɛ moc kɛ pek rɛy dɔaar. Kɛ ɣöö cɛ gaatkiɛn naŋ muun. Ɛn gaat tëë ca naŋ muun. Kɛ kɛn kualɛ wä la̱t ni ruaacni ti̱ti̱. Ɛ kɛn wä gua̱nan ja̱th lɔaacdɛ la wä nyɔk ɛ lät kä mɔ yɛn. Ɛŋu guur yɛn i̱ ciök guurikun ɔ? Ɛŋu loc yɛn ciaŋ ɛ ca la̱t ɛ guurikun rɛy dɔaar thi̱n ɔ? Ɛŋu cia Kuoth ku ŋäth? Ɛ puc mëë ci Joshua cɛ na naŋ muun cua jɛ ŋa̱cni ɣöö ci ruac i̱ cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn ruac i̱ kɛn ɛ thuɔ̱k. Cu Kuoth cuɛ jɔw ɛmɛ cuɛ wä lat kɛ thok David. Dee kɔn kuën jɛ kä Ibru. Ibru cio̱kä 3. Banɛ jɛ kä Ibru cio̱kä 3. Kuɛ la bäth in bärɔwdiɛn. A wä kä bäth 18 kiɛ 19. Ca tha̱a̱ny lua̱ŋ nɛɛni Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ ce̱tnikɛ mëë ci Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ jɛ la̱r i̱ ɛn walɛ mi wiaa jɔwdɛ wä liŋ. Cuarɛ lo̱ckun jakä bum ce̱tkɛ mëëdan, ce̱tkɛ cäŋ ɣɔ̱ɔ̱nä dee dɔaar. Guäth ɛ ɣɔ̱n guurikun ɣä. Cäŋni mëë ca lät kä nɛn kɛ run 40. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ lɔcdä waŋ kɛ ri̱c ɛmɔ. Kä cua wee kɛn ca ŋäth kä ca ruacdä luth. Kä kɛ gakdä ci rɔɔdä yac i̱ cikɛ bi wä gua̱a̱th lɔ̱ŋädä. Niɛkɛ rɔ gaan maari ɛn ɣöö a thil ram kɛl kä yɛ mi bi tekɛ lɔc mi jiääk mi thil ŋa̱th mi bi yɛ bo̱th jɔ̱ɔ̱r kä Kuoth in tëk. Cuamɛ rɔ̱ ni ciaŋ min ŋotdɛ kɛ mi cualɛ jɛ walɛ. Kɛ ɣöö bɛ thil ram kɛl kä yɛ mi bi lɔcdɛ jakä bum kɛ ciaŋ mɛɛtdä dui̱rä. Kɛ ɣöö kɔn diaal ta̱nɛ kɛ nyuaak kɛ Mɛthia mi ka̱m ni ŋa̱thdan in nhiam amäni pekdɛ. Ci ruac Kuɔth ɛ la̱r i̱ ɛn walɛ mi wiaa jɔwdɛ wä liŋ cuarɛ lo̱ckun jakä bum ce̱tkɛ mëëdan. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tëë ci jɔw Kuɔth kɔŋ liŋ kä ŋot ɛ lo̱k ɛ jɛ. Cikɛ nɛy diaal ëë jiɛc kä Ijip tëë bo̱o̱th kɛ Muthɛ. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tëë ti waŋ lɔaac Kuɔth kɛ run 40. Ci kɛn nɛy tëë ci duer tëë ci li̱w dee dɔaar. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tëë ci Kuoth kɛ yac ɛn ɣöö cikɛ bi wä gua̱a̱th lɔ̱ŋädɛ. Cikɛ nɛy tëë ca ruacdɛ lo̱k. Inɔ canɛ jɛ nɛn ɣöö ken kɛ rɔ luäŋ kɛ wä muun kɛ thil ŋäthädiɛn. Ɛ jɛn ala ɣɔw määtdä liɛŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Liɛŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n ala ɣöö ji̱n mi tëëkɛ mi ŋäci ci kɔn tuɔɔk kä ŋak. La ca kɛn i̱ la example. Bi wee wun ɛ nɛ lɛl kɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ ci kɔn tuɔɔk kä ŋak. Mi wi̱c ɛ wä lɛl inɔ mi bi wä tuɔɔk kä ji̱. Ɛ mi ciek ɛmɛ ci tuɔɔk kä ŋak ɛ jɛn bi wä tuɔɔk kä ji̱ mɔ. Täämɛ ji̱ Israel tëë ci gua̱nan kɛ ka̱m raar kɛ te du bum. Kä cɛ jiök ɛ ɣöö yɛn bä yɛ leny ni nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, yɛn bi yɛn ɛ do̱r mi gɔaa mi wä yɛn mɛ la̱t ɛ yɛmɛ mi wä yɛn ɛ wä tit. Kɛnɛ ben gɔaa kɛ kɛ. Cikɛ bä li̱w rɛy dɔaar. Cikɛ bä li̱w rɛy dɔaar. Kuaykiɛn ala gaatkiɛn dee kual naŋ muun. Kɛ kɛn ca jɔw wä nyɔk li̱eŋdi. Ci gua̱nan cɛ wä ruac kɛ yiëëdɛ kɛ thok David. Cɛ wee yɛn ɛ walɛ. Mi wä yɛn jɔw dee wä nyɔk kɛ li̱eŋ gua̱a̱th ɛ bä yɛ nyɔk ɛ ciöt thi̱n ɔ. Yɛn i̱ cuarɛ mi cie metdan ɛ la̱t kɛ guurikun cuarɛ nyɔk loc thi̱n. Cuarɛ lockun lɛ jakä bum ce̱tkɛ ta̱a̱ bum kɛ lɔc guurikun rɛy dɔaar. Ala ɣöö ɛn jɔw ɛmɛ ba jɛ bä lat kɛ kɔr kä mi ci na ben muun. Dee raan thiec i̱ ɣöö, okay, kä wä naan i̱ nyɔk. Ma lar ɣöö mi wa jɔw dee wä liŋ in na lockiɛn ji̱n nyɔk ɛ jakä bum. Ca wen wä na thi̱nä wä na lɔ̱ŋä Kuɔth. Luaŋ ala plan ɛ lot Kuothɛ. Kenɛ ni thuɔ̱k. A jɛn kualɛ wee mi ci Joshua cɛ na käm luaŋ. Ci Kuoth rɔ dee lɛ nyɔk kɛ ruac ɛ jiök kɛ naath i̱ walɛ mi wä yɛn jɔw dee wä liŋ i̱ cuarɛ lockun jakä bum. Ɛn ɛ ruac kɛ Kuoth inɛmɛ ɛ ɣöö luaŋ ŋot. Joshua cɛ naŋ ni naath muun. Luaŋ in go̱o̱r Kuoth ɛ naŋ ɛ naath thi̱n kä naath ni cop thi̱n. Bia kä yɛn diaal tin ci cuuc kɛ la̱t kä thia̱a̱cdun. Ɛn bä yɛ moc luaŋ la dhɛ gäk däŋ waŋnikun kɛ ŋi̱eec ɛ rɔɔkɛ. Kɛ ɣöö ɛ ram mi mɔl mɔl mi kɔc lɔcdɛ kä bia luaŋ jɛ kɛ kui̱ yɛnkun. Kɛ ɣöö gäkdɛ gɔaaɛ kä ɣaacdɛ puɔlɛ. Ɣa̱c in puɔl. Ɣa̱c ɛ lat kɛ mɛ i̱ lath ɛ gäkdɛ i̱ lath jɛ ŋuaŋnikun. Ɣa̱c ɛ lat kɛ mɛ puɔl ɛ lath jɛ ŋuaŋnikun. Ɛŋu jɛn? Bi ci kɔn guɔ. Kä Jɔ̱ɔ̱n. Letter Jɔ̱ɔ̱n in nhiam. Letter Jɔ̱ɔ̱n in nhiam. Cio̱kä 5. Dee kɔn a kuɛn letter Jɔ̱ɔ̱n in nhiam cio̱kä 5. Wala bäth 6 a wä kä bäth 3. Ca wee nɛy diaal ti ŋa̱thkɛ jɛ ɛn ɣöö Yahshua ɛ jɛn Messiah kɛ gaat Kuɔth. Ram mi nhɔk Gua̱n nhɔkɛ Gat bä. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö nhɔaknɛ gaat Kuɔth mi nhɔaknɛ Kuoth. Kä luth kɔn lueekɛ. Kä nhök Kuɔth ɛ jɛn ɛmɛ banɛ lueekɛ luɔth. Kä lueekɛ cikɛ naath cuc. Nhök Kuɔth ɛ jɛn ɛmɛ banɛ lueekɛ luɔth. Lueekɛ cikɛ naath cuc. Mi näk naath rɛy dɔaar aŋunin ɛ duŋ lueekni. Lueek tëë ci Kuoth kɛ lueek gaat Israel rɛy dɔaar ken kɛ bä luɔth. A jɛn ɛ näk kɛ rɛy dɔaar. A täämɛ ca kɔn jiök ɛ ɣöö ɛ gäkdä puɔlɛ. Ala lueek ti kual car ti cuɔ̱c kɛ naath cikɛ naath cuc. Mi kä bi lueek gua̱ndan ji̱n bi lua̱ŋ mi jɛ kɛ kui̱ yieenikɔ. Mi lo̱k lueek bi cieni kɛ nɛy dee ji̱ li̱w rɛy dɔaar kɛ lo̱k lueekni. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö Kuoth nhɔkä ji̱ Israel ɛlɔ̱ŋ. Kä nhɔkä Abraham a cuɛ ma ruacdɛ tim cuɛ nɛɛkɛ wä ka̱m raar kɛ tin mi bum. But mëë ci nɛɛkɛ wi̱cdiɛn min buɔ̱m cuɛ kɛ ben näk ni kɛn diaal. Kɛnɛ kɛ pälikä. Ala ɣöö ji̱n ɛ walɛ mi jiɔkɛ ji̱ ɛ Kuoth ca lueekɛ dee luɔth. Bi wä gɔaa ni jɛn dee da̱a̱c baŋ thimɛ bi wä gɔaa baŋ. Ma ruac in thiak ɛŋu jɛn? Kɛ ji̱n mi thilɛ ji̱ rɛy mat ruaacni Kuɔth thilɛ ji̱ gua̱a̱th bä rɛy känä mi wä naath. Kä nyɔk lɛt kä Ibru, Ibru cio̱kä 8. Ibru cio̱kä 8, dee riɛ yɔ käp kä bäth in bädäkdiɛn. Ca wee duni ɣöö cu Kuoth dhiw jek kä nɛɛkɛ. Mëë wee lar Kuäär ni Kuoth Nhial ɛ ni̱n ɛ beni mi bä lät ni ma ruac mi pay tuɔɔk kɛ dhɔr Israel kɛnɛ dhɔr Juda. Cɛ bi ce̱tkɛ ma ruac ëë cä lat kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn cä ŋëë cä kɛ käp tetdä Mëë bo̱o̱thɛ kä raar ro̱o̱l Egypt. Kɛ ɣöö /ken kɛ wä nhiam kɛ rɛy mat ruacdä. Kä inɔ thilɛ kɛ diɛɛr kɛ kɛ. Ruac nɛn Kuäär ni Kuoth. Mɛmɛ ɛ jɛn ma ruac in bä la̱t kɛ dhɔr Israel kɛ kɔr ni̱ni tɔ̱tɔ̱. Ruac ni Kuäär ni Kuoth. Ɣän bä ŋuɔ̱t kä la̱th gua̱thnikiɛn. Bä kɛ gɔ̱a̱r lo̱cnikiɛn. Bi ɣän cua Kuothdiɛn kä bikɛ cua nɛɛkä. Bɛ thil ram mi ŋi̱i̱c gua̱n thieekädɛ kiɛ ram mi jiök däman ni ŋäcni Kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö bi kɛn diaal ɛ ŋa̱c ni kä nɛy tin tuaani amäni nɛy tin di̱t. Kɛ ɣöö bä tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ kui̱ jiäknikiɛn. Cä dueerkiɛn mi nyɔk kɛ tiet. Mi ruacɛ kɛ ma ruac mi pay tuɔɔk cuɛ ja̱ŋni ruac ëë nhiam kä dɔ̱ŋ. Kä mi ca jakä dɔ̱ŋ ɛ däkɛ cɛ ku thuŋ riɛm. Ɛ jɛn. Ala ɣöö ji̱n ma ruac kɔnɛ ruac kɔn kä ma ruac in pay tuɔɔk. Ma ruac in bä kɛ riɛm Mɛthia. Rɛy mat ruac in pay tuɔɔk. A Kuoth ɛ ben bä ŋuɔ̱t kä bä kɛ gɔ̱a̱r nikä. Bä kɛ gɔ̱a̱r rɛy lo̱cnikun. Bä kɛ gɔ̱a̱r ni rɛy cɛrikun. Kä ma ruac ëë nhiam ni cɛ kɛ gɔ̱a̱r ni kä kɛn lueekni. A mi kui̱ci gua̱a̱th ëë ca kɛ gɔ̱a̱r thi̱n ɛ. Mɛn ɛ wä kä ɣöth Israel. Ciöökä 31. Ɣöth Israel ciöökä 31. Ɛ kɔn gol tok ɛ bäth 12 ɛ wä kä 18. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar inɛ. Kä cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök lär jɛ ji̱ Israel yuɔpɛ ni lɔ̱ŋädä kɛ ɣöö nɔmɔ ɛ nyuuth kamädä kɔn yɛ ri̱cnikun diaal. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän Kuoth Nhial ɛ ɣän jak yɛ kä lɛy lɛ̈ɛ̈ ɔ. Bia cäŋ lɔ̱ŋä a yuɔpɛ kɛ ɣöö cäŋ Kuɔth mi gɔaa mi rɛl rɔ kä yɛ. Ram mi wä jɛ wä ya̱rdun ɛ ɣöö ba näk kä ram mi wä la̱t wä la̱t kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ba jɛ ŋuɔk raar rɛy nɛɛnikɛ. Bi naath lät kɛ ni̱n bä kɛl. Kä bä rɔw ni̱n ɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi cä gok ni bum. Ɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi gɔaa mi rɛl rɔ kä Kuoth Nhial. Ram mi wä la̱t wä la̱t thi̱ndun ɛ lia̱a̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ji̱ Israel jaa yook. Tiɛt ɛ cäŋ lɔ̱ŋä la gum mi do̱raar ri̱cnikiɛn diaal. Ba nyuuth ni bia do̱raar kamä dee kɔn ji̱ Israel ɛn ɣöö ɣän Kuoth Nhial cua nhial kɛnɛ piny cak. Kɛ ni̱n bä kɛl kä cua lɔ̱ŋ kɛ bärɔwdiɛn. A bi yiëëdɛ wä ɣa̱a̱y. Kä cuɛ Muthɛ ka̱m pääm da̱ŋ rɛw ti pa̱t pa̱a̱t ti cɛ luëë gɔ̱a̱r thi̱n. Guäth ëë cɛ thuɔ̱k kɛ ruac wi̱i̱ pa̱a̱m Thainai. Pa̱a̱m ti gɔ̱a̱r ni Kuoth kɛ yatdɛ. Mɛtdä liɛŋ ruac ɛ wa no̱ŋ ɛ ka̱n. Liɛŋ ruac no̱ŋ ɛ ka̱n. Ala ɣöö mɛ liŋ mɛ tämɛ. Ɛ mi di no̱ŋ ka̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk kɛ kɔn ta̱a̱ ëë ci tuɔɔk kä ji̱ Israel. Gua̱a̱th ëë dan ëë kä Muthɛ mëë kä mɛ naath luëëk. Mëë ku gua̱nan jiök naŋ luëëk. Luëëk ci Kuoth kɛ gɔ̱a̱r kä pääm da̱ŋ rɛw ti pa̱t pa̱a̱t. Pääm da̱ŋ rɛw ti pa̱t pa̱a̱t. Jɛn kui̱ yɛ la nɛn ɛ gua̱th ti ŋuan bi thur mi ciɛ nɛmɛ bi ɛ nɛn. Nyuɔ̱th kɛ ni ji̱ luëëk. Ɣöö luëëk ca kɛ gɔ̱a̱r kä pääm da̱ŋ rɛw ti pa̱t pa̱a̱t. Kä luëëk tëë ca gɔ̱a̱r kä pääm da̱ŋ rɛw ti pa̱t pa̱a̱t. Ɛ kɛ lat gua̱nan kɛ ti ɛn ɛ bä kɛ gɔ̱a̱r ni rɛy lo̱cnikun. Alo ɣän tämɛ cakɛ bi lɛ gɔ̱a̱r kä pääm bä kɛ gɔ̱a̱r rɛy lo̱cnikun kä ma ruac in pay tuɔɔk. Yɛn bi yɛn luëëk kä yi̱k luɔth. Cia bi cin ni kɛ nɛy dee kɔn dee a luëëk kä cakɛ lo̱k. Mëë dan gaat Israel ni la kap kɛ thanduk, thanduk mat ruac mëë te rɛydɛ kɛ luëëk. Ɛn ëë näk nɛy diaal bä li̱wdɛ kɛ luëëk. Ɛ ɣöö ca luëëk ca kɛ lo̱k. Ji̱n mi lo̱k ɣöö bi Kuoth luɔ̱th mi lo̱k luëëkɛ. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th rɛy känɛ mi wä naath thi̱n. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th kɛ ɣöö ɛn in dee kulɛ bä päl ji̱ kä lo̱k luëëk derɛ kula ŋu kä ca nɛy dee kɔn näk kɛ lo̱kdiɛn kɛ luëëk. Gua̱ndan mi lar ɛ ɣöö riet rɔ dueeri jiök ni na riet rɔ kä töl luëëkni. Riet rɔ kä töl ŋuɔ̱tni kän. A jɛn cual kɛ mɔ riet dueeri. Mi riet rɔ dueeri ku riet ni rɔɔdu. Kä lätni kä tin ci gua̱nan na lueek thi̱n cuarɛ kɛ lät. Täämɛ ci gua̱nan cɛ ruac ɛmɛ lat mëë nööŋ kɛ lueek ɛ Muthɛ. Cɛ jiök jiök ni ji̱ Israel yɛn tiɛtdɛ ni lɔ̱ŋädä. Tiɛtdɛ cäŋ lɔ̱ŋädä. Nɔmɔ ɛ tha̱a̱ny mi la ma ruac kamädä kɛ yɛ. Ma ruac mi do̱raar. Ri̱cni diaal. Cä lɛ gɔaa ba päl thi̱n ɛmɛni tëk rɛwdɛ. Nɛmɛ ɛ ma ruac mi do̱raar ɛ ɣöö ɛn Kuoth cua nhial kɛnɛ piny cak kɛ yiër kɛnɛ tin te rɛydiɛn kä cua lɔ̱ŋ. Kɛ bärɔw ni̱ni bi yiëëdɛ wä ɣa̱a̱y. Ruac ɛmɔ ŋot ɛ thi̱n mɛ ruac kɔnɛ. Mɛ ruac kɔnɛ ŋot ɛ thi̱n kä Kuoth. But kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ciɛc kɔɔr Kuɔth. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋuɔ̱t Kuɔth cɛ kɛ lo̱k. Ɛ jɛn kul liŋ walɛ lat kɛ yɛ ɛ cäŋ ɛ bäkɛl. Cualɛ yɛn i̱ cäŋ ɛ bäkɛl. Ni ɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ Seven Day kiɛ nɛy ti tiɛt kɛ bärɔw ni̱ni. Kɛ ɣöö ɛn ɛ cual kɛ mɛ Saturday ɛ jɛn bärɔw ni̱ni. Tëëkɛ group mi ti gööl bä. Ti tiɛt kɛ bärɔw ni̱ni kɛ ti ti gööl. Ciɛ tämɛ ɛ duɔl ɛmɛ tekɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ ŋi̱i̱c nɛmɛ. Cual kɛ yɛ luak Kuɔth, cual kɛ yɛ Church of God. Tëëkɛ dääk kɛnɛ Seventh Day Adventist. Ta̱a̱ nan in ti̱i̱t cäŋ lɔ̱ŋ ɛ duɔl ɛmɛ kɛnɛ ta̱a̱ in ti̱i̱t kɛ Adventist cikɛ kɛl. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ci gua̱nan kɛ la̱r ɛ ɣöö ca bi la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ti la̱t kɛ kä Adventist. Ji̱ Israel mi ci wä kä Israel ɛ walɛ. Kä nɛy ni yi Kuoth kɛ nööŋ muun. Tiet in tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋä cäŋ ni telephone ya go̱r. Ca go̱r ɣöö bi jalɛ telephone kiɛ sur rɔ kiɛ ŋu ca go̱r. Dɔ̱ŋ cia ŋa̱c bä mëë yɛ wä kä Jerusalem. At first ka̱n ŋa̱c ɣöö tekɛ kɛ ta̱a̱ mi ca yɛn ni jɛ bum nɔnɔ. Cunɛ wä camera ni kɔ ɛn bɛ yua wänä ŋä live bɛ cä nyuɔth yɛ bä. The other week mëë ɣän ɣän ni jɛ ca jiök ni ɔ sɛr nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi lot. Ɛ walɛ cäŋ lɔ̱ŋä. There are no cameras, no phones, please. Ɛ jɛn. Cɛ wä okay, ɣän ŋa̱c ni ɣöö tiɛt cäŋ lɔ̱ŋ ni wän ka̱n ɛ gul ŋa̱c ɣöö tiɛ mi gua̱l dak thi̱n mi lät yɛn. Ɛ jɛn. So mi nyuɔth kɔn wanɛ mɛ ɛ ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö mëë ni gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ɛ ɣöö lo̱k kɛn tiet cäŋ lɔ̱ŋ Kuɔth. A jɛn ku kɛn lɛ go̱r ɔ riep kɛ tiet dee lɔ̱ŋ a ba lɛ wä bäl ta̱a̱ nan ni ŋo̱o̱r Kuoth. Kɛ ɣöö guic kɛn ɛ mi go̱ kɛn ɛ wä tiet lɔ̱ŋ bi Kuoth lɔcdɛ yɔ tɛth. But ciɛ tiet cäŋ lɔ̱ŋ ɛ kärɔa. Kɛn ti diaal yi Kuoth kɛ la̱r. Go̱r ɣöö ba kɛ yi̱k luɔth ɛ nɛy ti kɔn go̱r war tëëkä. Ɛ jɛn. Kɔn bä kɔn moc kɛ lua̱ŋ mi tɔt. Banɛ kul loc thi̱n. Ala kä te di di. Ca cuŋ pua̱ny kua̱r dee jakä cuŋ dui̱rä mi go̱r na wä rɛy tekä kap mi luee. Cu kuäär wi̱i̱ ɛŋu cɔl i̱ mi gɔaa kɛ ɣöö thilɛ ram mi gɔaa ɛn Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö i̱ bia ram mi gɔaa ce̱tkɛ Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö i̱ bia ram mi rɛl rɔ mi go̱o̱ri wä rɛy tekä käm ni luee. Gua, welcome back. La ruac mɛ lat kɛ kɔn. Ruac mi lat ni kɔn ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ wä lɔŋ a tëëk kɛ mi do̱raar. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn pua̱ny kɔn banɛ tekɛ luth kɛ gua̱ndan. Thilɛ ram mi wä cäŋ kɛɛl kɛ Kuoth rɛy tëëkɛ mi do̱raar kä thilɛ jɛ luth kɛ tin ci Kuoth kɛ lueek ni naath. Gua̱ndan ɣöö latdɛ jɛ tëë ma ruac mi pay tuɔɔk kɛ ma ruac yɛ nhiam. Thilɛ ma ruac mi pay tuɔɔk mi la lueek go̱lɛ. Kɛ kɛn the same lueek tëë latdɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Thaynay kɛn yɛ nyɔŋ yɛ kapɔ kuɛk lɛ wä gɔ̱a̱r rɛy lo̱cni naath. Ɛn cu kuël ëë yɛ lat wi̱i̱ pa̱a̱m Thaynay ɛn jɛ ŋuɔ̱t la latdɛ rɛy lo̱cni naath walɛ cu kuël. Ɛn cu dhom ëë yɛ lat wi̱i̱ pa̱a̱m Thaynay ɛn jɛ ŋuɔ̱t ni walɛ mɛ latdɛ mɔ cu dhom. Cu kuth kɔ̱kiɛn pal ɛn jɛn ŋuɔ̱t latdɛ mɔ. Tit cäŋ lɔŋ ɛ jɛn ŋot latdɛ mɔ. Luthni guur kɛnɛ muɔɔr ɛ jɛn ŋot latdɛ mɔ. Lɔc i̱ di̱t kɛ duŋ ram thiek ɛ ji̱ jɛn ŋot latdɛ mɔ. Cu raan naŋ luɔm kɛ kac ɛ jɛn ŋot latdɛ mɔ. Cu rɔɔd i̱ teth kuth piny ɛ jɛn ŋot latdɛ mɔ. Kɛ lueek diaal tëë cɛ lat wi̱i̱ pa̱a̱m Thaynay. Kɛ kɛn ti lat Mɛthia kɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi wä rɛy tëëkä ji̱n kämni lueek. Ɛ jɛn a täämɛ ca kɔn nyuɔth ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ wälä ma ruac rɛy lɔ̱ŋädɛ min do̱raar. Banɛ rɔ niɛk. Canɛ thil luthä mëë ca nyoth ɛ ji̱ Ithɛrɛl rɛy dɔaar canɛ bi luɔc thi̱n. Mi ci kɔn wä kä Isaiah cio̱kä 44. Isaiah cio̱kä 44. Latdɛ da̱k inan in bi ben. Please share the video kɛ bi rat diɛn ba bä lɛ wä liɛŋ. Isaiah cio̱kä 44 latdɛ da̱k inan in bi ben. Bi kɔn a kuɛn banɛ tin ca lat thi̱n banɛ kɛ liŋ. Kɛ tin kɔn in bi ben kɛ gua̱a̱th i̱ bi̱i̱mɛ. Ca wee bi Kuoth Nhial piny luk. Nɛnɛ bi Kuoth Nhial piny luk. Bɛ jɛ jakä day. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk, bɛ ji̱ kɛ däk kä dɔɔr, bɛ cua duŋ naath diaal, bɛ cua da̱k naath kä da̱k bööth palä. Ba da̱k kuany ɛ wutdä kä ba da̱k kua̱ri. Ba da̱k kuany ɛ ciek kä ba da̱k kua̱ri. Ba da̱k ram ɛ kɔk duɔ̱ɔ̱r kä ba da̱k ram ɛ kɔk jɛ. Ba da̱k ram ɛ thöp ŋual kä ba da̱k ram ɛ thöp kɛ ŋual. Ba da̱k ram ɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ba da̱k ram ɛ ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱k ni kɛɛliw. Bɛ te ni baaŋ ala day ɛ Kuoth Nhial a ruac ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n pa̱rä a cɛ rɔɔl. Ɣɔw kɛɛth li̱w cɛ thil lua̱ŋ a cɛ rɔɔl. Pua̱a̱r kɛnɛ piny cikɛ thil buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ji̱ ya̱r ji̱kɛ. Kɛ ɣöö ken kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth luɔ̱th. Cikɛ cieŋ kɛ päl. Cikɛ ɛmɛ ruac in do̱raar töl. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi bit piny dee kɛ bi ji̱ kɛ cuuc kɛ rikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n waaŋ a bi duɔth ni nɛy ti tɔt. Ala ruac ɛmɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Gɔaa ɣöö ji̱n biɛ liŋ ɛ gɔaa ala ji̱n. Jɛn ciɛ liŋ ɛ ɣöö ɛ ba da̱k nath kä ba da̱k bööth pal nikiɛn. Kɔ kɔn te kɔn kɛ bööth ti ŋuan ni bööth kɛ kɔn pal ɛ walɛ. La wi̱n ɛmɔ jɛn gi̱th sister mi di̱i̱t jɛn a bun na nɔmɔ. Ɛ jɛn holy father nɔmɔ. Kɛn holy father kɔn ɛ ti. Tin ca na lät luëë Kuɔth. Ɛn da̱kä bi ɛmɔ bikɛ te thi̱n kɛn ɛn ɛ bo̱o̱th kɛn ŋä pal bä bikɛ te thi̱n. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n cu ŋa̱th cu jɛ buɔth kɔɔran. I̱ tëëk ram mi bi ji̱ guec duɔ̱ɔ̱p. Baibol a jɛ la duɔ̱ɔ̱p. Go̱o̱rɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu la Kuoth a lo̱k kä naath ɔ, ɛŋu lat ɛmɔ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk kɛ jɛ mɔ, ɛŋu ca dui̱r ɔ. Kä dueerɛ jɛ kiɛ cieen dui̱r ɔ mɔ ca dui̱r ɔ. Tɛmɛ jɛn ji̱ liŋ ɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ da̱k ni kɛɛliw. Tɛmɛ mɛ ruac kɔnɛ da̱k wa cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ kua ruac ɛmɛ lɛ lat kɛ ɣöö nɛy den kɔn ɛ luɔ̱th kɛ cia̱a̱k. Bikɛ rɔ ri̱t dueerikiɛn. Bikɛ lueekɛ bi kɛn kɛ luɔ̱th. Bikɛ malic la̱r yɛn täämɛ ɛ kɛn Kuoth ni ben. Kɛ ɣöö ɛn thaacni ben ɛ gatdä Kuɔth. Thaacni guut i̱ ɣɔaa. Cikɛ ɣɔw thiäŋ ɛn täämɛ. Cikɛ ɣɔw thiäŋ. Mi nɛn yɛn a kä Uganda. Ɛn do̱ŋ ɣöö bi wut i̱ bɛ wut kuɛn. Kualɛ cɔl i̱ sodomy. Täämɛ a luɔcni kä parliament. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti kua jɛ funded. Mi ŋäc yɛn ɛ la ɣöö funded rebellion. Kua funded ɛ gua̱n jiäkni ɣöö yɛn ɛ kua rebel against Kuoth. Kua rebel ɛ la ɣöö kua kac raar kɔr Kuɔth. Muc Kuoth cɛ lar i̱ tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱r i̱ bikɛ rɔ kuɛn ɛ. Balɛ jɛ nɔmɔ. A jɛ lɛ la tuut kɛnɛ tuut kɛ ŋuɔ̱ɔ̱t kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t riöpä ni jɛ. Ba yɛ moc kɛ yio̱w. Kä ba kulɛ lat di kä ca lat wi̱i̱ nath wal yɛ gɔaa. Ɛ cualɛ jɛ ɛ human right. Ɛ human right ba yɛ funded. Kɛn yɛn nɛnɛ. Ala kua na lɛ lɛ encourage kɛ yio̱w. Kuana lɛ encourage kɛ yio̱w kä ɣöö thia̱a̱cɛ kɔr Kuɔth. La̱tdɛ ni ŋuɔ̱t ti gua̱c kɛ Kuoth bi Kuoth bɛ ma la̱r ɛmɛ bɛ cu ma la̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn gua̱a̱thdɛ nɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱thdɛdiɛn iliip kɔn. Täämɛ ti liŋ kɔn kɛ ti cuarɛ kɛ liŋ dɔ̱ŋ kɛ tuaari. Ciɛ entertainment. Ɛ warning. La̱rkɛ ni kɔn ɣöö ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut. Githith ni kɔn ɛ ti̱i̱ ti ca yɛ lät ɣöö i̱ yɛn luɔ̱th ɛ Kuoth. Ca lät ni yɛ tëk. Cäŋ ba wi̱cdun ko̱r inɛnɛ jiɔk i̱ yɛ bi gua̱a̱k kɔn ni ɣɔw canɛ ɣɔw kuany. Thilɛ ɣɔw mi canɛ kuany. Gua̱n ɣɔw a jɛn ɛ beni. Bi gua̱a̱k ni ram mi nan ciɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö Kuoth ɛŋu lo̱k ɛmɔ. Mɛ la̱t ɛmɔ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɛk ɛ kɛn ti diaal ti mɛ tuɔɔk kɛ mɛ. Kä ci Kuoth kɛ lat mëëdan bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th guut ɛ ɣɔaa. Aŋu ca na ku lat ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut ɔ. Kä nɛn kɛ tëë ca lat i̱ ba rɔ lat kɛ gua̱a̱th guut ɛ ɣɔaa. Kä ɣɔw guut ɛ ca bi lat ni puɔ̱nydɛ baŋ. Ba na lat min dee lɛl. Ɛŋu dee lɛl ɔ kɛ dee na wulɛ kään. Gua̱ndan a jɛn i̱ min bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk ɛ ɣöö ca cieŋ kɛ päl. Ca ma ruac in do̱raar töl. Ca lueek kä ca kɛ lo̱k. A jɛn ku kɔn la ruac jɔɔ lueek ni mɛ. Ma ruac in do̱raar jɛn yɛ liŋ mi naan i̱ cäŋ lɔ̱ŋä ma ruac mi do̱raar. Cäŋ lɔ̱ŋä min cɛ lar ɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ bi dee bɛ piny däk. Ɛ jɛn ɛn thuk gaat Israel rɛy duaar. So ɛn tämɛ ciɛ bi lar mi ciɛ ruac ɛmɛ liŋ ciɛ bi lar ɛn ɛ kuɛy. Kuɛy jɛ nɛ ɣɔw iŋu mi dee däk. Min bi ɣɔw däk jɛn ɛn ci Kuoth ɛ lat ɛ duŋ lueekni. Simple. Ɛ ɣöö banɛ wek ɛ wä nhiam kɛ lätni dueeri yɛr kɔn lueek Kuɔth. Ɛ kä bi kɔn mɛn ɛ pal kä puɔ̱ny kɔn ɛ kɛ diit cɛ rɔ bi lot ca ɣɔn ɛ kɛn gaat Israel tëë a naŋ muun. Cɛ wee kɛn ila kɛn ti jiäk ɛ wä la̱t kä bikɛ ben pal nhiamdɛ i̱ cakɛ kään, cakɛ kään a liak tɛ Kuoth. Ɛ jɛn i̱ den a kään ɛ wa mi la̱t ɛ ti jiäk. Ka̱n mi dee yɛn wä mi lät yɛn ti jiäk thi̱n dee rɔ mi lot ɛ puc. Ɛ jɛn ta̱a̱ te kɔn ɛ walɛ. Wanɛ naath ɛ la muɔc ni kɔn ɛ diit in gɔaa. Wanɛ thil nhial wä naath thi̱n. Kuoth ci na dee wä kutdɛ kä lo̱k ɛ luthidɛ. Luthi jɛ la gɔɔyä. Mi go̱o̱ri ɣöö bi wä rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth. Bi Kuoth bi ɛ yi̱k luɔth. Tin diaal ɛ lueek ni na bikɛ luɔth. Mi thilɛ ji̱ luth kɛ lueekɛ. Ka̱a̱ŋ ni rɔɔdu. Ɛ täämɛ cäŋ dɔl tok, dɔl tok kɛ ɣöö kenɛ ni ben ɛ ŋuandiɛn. Kɛ ɣöö cɛ kulɛ wee cut ɛ duundä. Ram mi bi na bi näk ɛ ɣän a thil ram mi buk ratdädiɛn. Ɛn ɛ ɣän bi na bi buk ɛ ɣän. Täämɛ kamɛ tɔɔt ɛmɛ mɛ la̱t ɛ kɔn ruac ɛmɛ la̱t kɛ jɛ kɔn kɛ kui̱ gɔɔyädan. Bä bäth ni tin ci duɔth jɔk bä kɛ kuɛn kɛ ɣöö mi da̱k lɔcdun ɛmɛ la̱t ɛ ni guut ɣɔaa banɛ lɛ wä jek nhiam. Cɛ wee kɛ kui̱c ɛmɔ bi bit piny däk ɛ bi ji̱ kɛ cuuc kɛ rikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n waaŋ ɛ bi duɔth ni nɛy ti tɔt. Ci buɔ̱ny ni rɔɔl, ci kɔaŋ cu thil, ci nɛy diaal in te lo̱ckiɛn gaak, ci jɔw yiëk yiëk ni min gɔaa cu thil. Ci thɔm ni ti la pua̱t kɛ yo̱ cuɔ̱ŋ, ɛn jɔw do̱m piɛny in gɔaa cɛ thil. Ci kɛn kɔaŋ la maath kɛ tuarɛ, ci muɔ̱n ɛ kɛc kä maathkɛ. Ɛn wec ci dak tëë ni baaŋ, ca duel diaal gak, thil ram mi dee wä rɛc. Wi̱i̱ naath rɛy duɔ̱p ni kɛ thil kɔŋä, ci tɛth lɔaac cu thil, ɛn gɔɔy lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n cɛ thil. Ci duɔth ni da̱k in wi̱c. Thiekni cikɛ te ni gööli. Nɔmɔ ɛ jɛn bi tuɔɔkɔ rɛy dööri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ ce̱tnikɛ mi la dɛy ɔɔli ba puɔ̱nkɛ kiɛ mi la dɛy buɔ̱cni a guɔ̱thkɛ. Before ɛ ka̱n i̱ wee wä nhiam. A la tɛth lɔaac mi temporary la naath ɛ pɛlɛ, la naath ɛ ka̱a̱ŋɛ. Guic yɛn ɛ täämɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan, especially ŋuɛ̈ni wuni. Nhök mi nhɔakɛ kurɛ, thilɛ mi päär kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö wurɛ ɛ Man U kɛnɛ Chelsea kɛ Arsenal bikɛ game in thiaani nɛmɛ. Kɛn ŋa̱t Real Madrid kɛ kɛnɛ muaŋ ni kɛ kɛn. Mi cikɛ jek muɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ nɛ yäŋ ɛ ɣöö ti kɛ kɛ diɛn ɣɔn yi kɛn a ŋäc. They are busy waiting kɛ game mi bi ben kɛ this week. Lakin mi ci riɛk ben ŋän te rɔɔ la ka ruec. Ciɛn täämɛ mi thiec yi ŋuɛ̈n mi te kä Khartoum ni wen mi la lip ɣöö ɛ bi Real Madrid ni bi game yɔ. Te mi la rɔ duɔ̱ɔ̱p bi kac kɛ yɛ raar. Ciɛn entertainment ni ɣöö ɛ week ŋa̱diɛn cikɛ duɔth ni thɔŋ mi. Täämɛ everyone is just struggling to survive the occasion, the war. Kɛ ɣöö mi wä war ɛmɛ mi wä thuɔ̱k ɛ ka̱n li̱w, okay. Kä mi ci cu li̱w kɛ Real Madrid ni ku kɛɛl ɛ ŋak wi̱i̱du. Bi wä rom kɛ jiec na li̱th jɛ yɛn na mac. So ɛn tɛth lɔaac temporary nɛmɛ cuɛ jakä ɣöö pen ji̱ ɣöö bi tin ji̱ Kuoth kɛ lat i̱ bikɛ liŋ. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ min kaŋ raar rɔɔd la raar a jiäk i̱ pɛl i̱ jɛ. Wa ruac Kuɔth ɛmɛ duŋ ɣa̱l mɛ a päl i̱ wal. Täämɛ kɔn nɛy ni i̱ pa̱a̱m ni nɛy ni kɔ. Liŋ ni day. Ɛn ɣöö i̱ ci ŋäc ŋɔaani yɛ rɔ rep, mi ci Kuoth ɛ lat ni wal ɛ ɣöö ken guut waani ben mi ŋäc ŋɔaani rɔ rep. Kä bi ɣɔw cu guut. Ɛn täämɛ jɛ ŋäc ŋɔaani te ŋän ti diaal ti̱ti̱ cɛ la Daniel kä Daniel cu 10 bäth 4. Cɛ jiök at the time of the end knowledge shall increase. Increase of knowledge brought all these things. Kä jɛn time of the end ɛnɛ. Ɛn täämɛ lat kɛ ti ca tɔ̱w ni wal. Kɛ ɣöö dee nɛy diaal in pɛl. Dee raan priority ni kɛ guic. Ɣöö bi guic ni kuuri ni kä ɣɔw däkɛ bi ɛ lɛl ŋu. Ɣöö bi guut ɣɔaa ji̱ ben jek ti kɛ entertainment. Bi ɛ lɛl ŋu. Ci ŋuani ɣöö bi la̱t ni mi ŋuani jɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ guic ɛ system kɛ li̱w yɛ fail. Mɛ nɛn yɛn tämɛ däk ɛn Sudan ɛn tämɛ. Refugee diaal kuli ri̱i̱ŋ kä South Sudan, tin wä kä Chad, tin wä kä Saudi Arabia, tin wä kä Egypt, tin wä kä ro̱l buucni. Aŋa bikɛ wä luäk? Nɛy diaal guɛc yɛn ɣöö UN, UN yɛ fail. UN thilɛ ko̱r mi luäŋ ɛ rɛyni, kä luäk nath cɛ lɛ luäŋ. Ɔ bɛ let cä cieŋ Nuɛɛrä nɛn kuethɛ kɛtɛ la̱a̱t UN in te kä Gambɛl ɛ cam kɛn kuan refugee. Ci na cuuc thilɛ gua̱a̱r ruac gɛ wuni. Ɛ wa ɛn kueth ba liŋ ɛ kɛn la̱a̱t UN i̱ cuɛɛr kɔn bi kɛn ɛ liŋ i̱di. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyin kɛ dak. Ciɛ lɛ la UN ɛ dan a luäk ɛ ti la wa jɛ kä supermarket. Tɛmɛ pua̱ny bɛɛl in temporary bɛɛl cɛ kɛ lɛ luäŋ mi käm kɛ naath. Na yɔm ɛ ti tɔt. Because wi̱c muɔ̱ɔ̱n economically cɛ jiääk. Duel gɔ̱rä mëë la jiök ɛ naath yɛn wiaa duel gɔ̱rä bi future ben gɔaa mi wi̱i̱ thuɔ̱k duel gɔ̱rä du degree du mi di̱i̱t i̱ ka̱m raar. Tɛmɛ wi̱el na kɛn degree ni thɛm mi jiäk. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci gɔɔydɛ yɛ thuɔ̱k. Only a fool ram mi duaar jɛn mi ŋot caarɛ jɛ mɔ i̱ ɣɔw mi ŋot ɛ gɔɔy. Tëëkɛ mi ba döl lɛɛr thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi tëëkɛ kuendu mi tɔt mi jiäk today. A ji̱ cɛ mɛt. I̱ dɔ̱ŋ bɛ ti thi̱n always. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. A gua̱a̱th mi lon rɔɔdɛ kɛ ji̱ köödi rɔɔdɛ prepare kɛ wäl in lat Kuothɛ. Kɛ ɣöö ruec ɛ te thi̱n ɛn täämɛ ɛ jɛ ruec Cɛytan. Ruec ɛ kuɛ Mɛthia lɔ wä pär kɛ jɛ i̱ mi käm rɔ muaal ɛ pal i̱ ɣä dee jakä kuäärɛ. Täämɛ ci ruec dee yɛ thuɔ̱k wä ni naath kä ruec Kuɔth ɛn täämɛ. Ruec Mɛthia jɛn wä naath thi̱n. But ji̱n mi ka̱n i̱ nyɔk kɛ da̱p kɛ pi̱k kɛn i̱ yiëë mi kɛn i̱ lät in gɔw tin wä kɛ naath rɛy kuäär rɔ mi kɛn i̱ kɛ la̱t. Ji̱n bi ben guic ni ji̱n jɔk kalkun a la guic nɛy ni kɔn wä rɛy gɔɔyä. Bi rɔ kula bɛl in nɛy tɔ̱ mëëdan ni la guɛc i̱ cian ni ŋuan ni yɛn i̱ cian ni yɛn. But kɛ guam tɔt cukɛ rɔ bɛ ri̱t dueerikiɛn. Cukɛ yua̱a̱ rɛy wä lo̱c la nɛy ti gɔw. Cukɛ tëë kɔn ɛ tɛth lɔcda kɛ kɛ tëë kual wä döt kɛ lɛɛr yu kɛn kɛ yu päl. That is what will happen to you. Kɛ ɣöö ni ram mi ci thuk kuäärä Kuɔth jek kä cɛ ŋa̱c i̱ ɣɔw guutdɛ. Mi la tëë gua̱a̱th pa̱a̱t ni wän görä män naath kä lɛl ŋuni bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ŋäc yɛ cɛ bo̱o̱t ɛ tëëk mi lät ɛ kɛn ti̱ti̱. Kɛ lër diaal thilɛ lër ɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔth ɛ ni mëë lër mi ci rɔɔdɛ ri̱t dueeri kɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cop mäthnikä. Gua̱a̱th cɛ cop. Wanɛ mɛ kä bäth 17. Ca wä riɛk kɛ dhur kɛnɛ pul liɛp kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ram mi wä rɔ bar kä rik bɛ wä pɛr rɛy puɔl. Kɛ ram mi wä bɛ raar rɛy puɔl ba jɛ käp ɛ dhur pua̱a̱r dhɛl tekɛ ɣööŋä. Kä bɛ ken piny lap. Piny bɛ töl bɛ duɔ̱p. Piny bɛ rɔ lep ɣööŋ. Piny bɛ jɛ lath ni ko̱o̱r. Piny bɛ ria̱th thi̱n kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Bɛ jɛ lath thi̱n kɛ duel rɛy thuɔɔl. Dueer kɛ thiɛkɛ kä jɛ ɛlɔ̱ŋ bɛ tɛɛth kä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ jiec. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi Kuoth Nhial buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhial duec rɛy puɔ̱ɔ̱rä kä bɛ kua̱r piny dua̱a̱c piny. Kä bakɛ ruɔl guäth kɛl ce̱tnikɛ ti ca yiɛn rɛy puɔ̱ɔ̱l bakɛ yiɛn luaak yieenä kä bakɛ duec ɛ kɔr ni̱ni ti ŋuan. Bi pay cuɔl ala muth. Kä bi cäŋ buaydɛ thil kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa bi ruëëc, bi ruëëc päm Dhayɔn kɛnɛ Jɛruthalɛm kä bi bo̱o̱th buɔ̱mdɛ nɛn. Ɛ jɛn wä kɔn gua̱a̱th in bi Kuoth bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ lɛ ruac. Gua̱a̱th in took ɛ ruëcdɛ mɛ ɛ jɛn kual latdä ɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n bakɛ ruɔ̱ɔ̱l kä dua̱ckɛ kɛ. Ɛn kua̱r kɔn ɛ ti̱i̱ mi ŋa̱th bi la̱th kɛ kɛn kɛ prisoner kɛ criminal nhiam Kuɔth. Mädɛ mi kɛn ni wä lɔcdu ɛn kua̱r ɛ ti̱i̱ kɛ criminal. Bi tɛɛr ɛ thiec yɛn ɛn ɛ bakɛ yɛn thi̱n ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ näk kɛn a ɛn täämɛ kä ba bä la̱t ni toast, cheers. Hello, they have achieved. Congratulations. Congratulations, ɛ ci na näk wanɛ mɛ, nɛy na ŋuan ni ci kɛ tiɛm lia̱a̱, nɛy ti ci dee li̱w cieŋ ɛ dan, ci kɛ näk wanɛ mɛ. Täämɛ bi bä la̱t ni ɣöö congratulations ni cɛ gɔaa. Ci ɛn täämɛ mɛ nɛn yɛn ɛ nɛy dee wuɔp kɛ na piny ɛ Khartoum ɛn täämɛ. Ɛ täämɛ kua liŋ käri ilat ɛ mal very soon. Mi wäŋ ɛ mal wä lɛl yɔ ba wä pat ni jɔkdiɛn kä dɔl kɛn itok. Kä ci nɛy diaal li̱w kɛ ciötdiɛn wanɛ mɛ. Do you see this? Ɣöö bɛ thil punishment nhiam Kuɔth. Jɛn kua lat ɛ ɣöö ɛ nɛy ni kɔn ya ɣɔw däk. Bakɛ lɛ ben duec. Alo kɔn wä kɔn rɛy ruecä mi gɔaa. Wä kɔn rɛy ruecä Kuɔth. Mɛtdä mi ti̱i̱ kɛ nhök mi tɔt kɛ Kuoth ni wal. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ nɛmɛ ɛ ɣöö bi ɛ ku rep. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ nɛmɛ ɛn ɣöö bi direction within bi ɛ ku ŋa̱c. Täämɛ jɛn ci liŋ ɛ ɣöö luth Kuɔth ɛ jɛ la pɛl. Pälät jiäkni ɛ jɛ la ŋi̱ny ŋɔaani mɔ. Täämɛ ca kɔn nyuɔth ɣöö riɛk kɛ liip na wi̱i̱ mɔ liip na ce̱tkɛ dhuur bɛ pär naath kä. Kɛ ɣöö ci Baibol ɛ lat ɛ gua̱a̱th wä na rɔ pur mal kɛnɛ therikä. Gua̱a̱th in kual wä lat kɛ ni ɣöö peace, peace and security. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ bi riɛk cu ben ɔ. Ɛn täämɛ peace and security ɛ dak nyɔk thuk ni nath. A jɛ guic yɛn täämɛ lan ɛ ben wee ɛ ji̱n kuäär South Sudan ni Kiir. Guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni ji̱ ɣöö bi riɛk kɛ tekä Sudan ɔ bi ɛ thuk. Is it not laughable? Ciɛ mi di dɔl nɛmɛ mi ji̱ ram mi tekä common sense. Ala ɣöö ram mɛ kenɛ riɛkdɛ kenɛ ni kɔn thuk. Kualɛ nyɔk kɛ jiök ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic nɛy ni ji̱ ji̱n bi riɛk mi wä thuk. Kä kenɛ riɛkdɛ nɔmɔ ti kenɛ thuk. Ala ɣöö ji̱n ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiäk. Duɔl Arab tin dee kulɛ cɔl i̱ bia luäk ɛ Sudan. Tëëkɛ nɛy riaar rɔ buɔth kɔɔr gaar rɔ diɛn ɛmɛ kɛ nɛy in te kɔɔr gaar ɛmɛ. Wa mi dee buni gar ɛmɛ kɛ mec näk ni jiɛn gar ɛmi mɛni mi yɛ thuk. Kä jiök gar ɛmi näk kɛ mɛni mi yɛ thoŋ. That is how it is happening now. Jɛn ta̱a̱ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ma dee ci guut ŋɔaani diaal cɛ thɛk. Jakni maaru ka̱m du yɛn a Kuoth du jakni yɛ kɛ straight. Luk rɔɔdu rɛy kä tin kɔn in dee Kuoth ji̱ ben bɛl thi̱n. Rial rɔɔdu kä bi Kuoth jiɔ ca malic ti̱ti̱ mëëdan cien kɛ guur. Kä ɣöö kuecä ni kɛn ni temɛ mi cikɛ jɔɔc cikɛ a gua̱thkiɛn ni nɛ bä rɔ ri̱t. A jɛn bɛ gɔaa kɛ ji̱ mɔ. Täämɛ ca kɔn jiök mi go̱o̱r ɣöö bi wä lɔ̱ŋ Kuɔth lɔ̱ŋ ca la̱ri. Ri̱t a dueeri ku ci walɛ mëë liɛpkɛ cɛ cop. Kɔ kä tha̱a̱ŋ nath ɛn walɛ nɛmɛ bal wee walɛ mëë wa a cäŋ rɔ diɛn la̱r walɛ, walɛ nɔmɔ ɛn ba yom la̱t. Ci yom la̱t ca lat ni walɛ yom la̱t kä ca lat ni walɛ la Sabath. Lat kɛ ni ɣöö ɛn walɛ mi bi Kuoth naath nyɔk ɛ ciötdɛ. Ɛn walɛ mëë cɔɔl Kuoth ɛn a tuɔk yɛn ni ɣän ni̱n jɔ̱ɔ̱n ɛ la lɛ̈k. Ba wä päl ni kɛ cieŋ ɛnan bä kɛ rik da̱ŋ bärɔw. Nɛmɛ kɛ li̱w ɛ walɛ. Ɛ walɛ mi wä yɛn jɔwdɛ wä liŋä. Kar lɔcdun jakä bum. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ci buɔ̱m kɛ lɔc nɛɛni kɔn rɛy dɔaar. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ ku lɔ̱ŋ kä Kuɔth ɛ. A jɛ ci lɛ la̱t ni mëë ca la̱t rɛy riɛk kɔn rɛy dɔaar. A jɛ ku Kuoth luɔ̱th. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi ku lɔ̱ŋ kä Kuɔth ɛ. Ca wee ji̱n bi lɔ̱ŋ kä lät ku ce̱tkɛ lua̱ŋ ëë ci Kuoth ɛ la̱t. Mi lo̱k kä lua̱ŋ ëë ci Kuoth ɛ la̱t ɛ ci bi wä lɔ̱ŋ kä Kuɔth ɛ wä naath thi̱n. Alo ruac ɛmɛ ɛ very clear. Mi go̱o̱ri wä bi wä rɛy tëëkä käm ni lueek ɛ jɛn ɛ Mɛthia jɛ la ram ɛ ciɛ ben thiec i̱ ŋi̱i̱c ɛŋu mi bä la̱t kɛ wä bä tëk mi do̱raar jek. Cɛ jɛ ji̱n ɛ mi go̱o̱ri wä bi wä rɛy tëëkä käm ni lueek. Ɛ nyɛn ɛ la̱r kɛ ji̱ bä walɛ ji̱n mi go̱o̱ri wä wi̱i̱ rɛy tëëkä käm ni lueek. Kɛ ɣöö duer ɛ to̱l ŋutdä. Ɛ to̱l i̱ lueek ni Kuɔth mi lo̱k i̱ lueek Kuɔth ɛ ji̱n gua̱n dueeri. Mi cɛ rɔ ri̱t kä to̱l i̱ lueek ni Kuɔth. A jɛn tukdu kɛ ciaŋ cuŋni nɔmɔ. Bi yɛ wäk ɛ wä nhiam lät ni ti gɔw ti tɛ̈th kɛ lɔc nath ɛmɛni lɔc Kuɔth. Ɛ jɛn täämɛ bä kɔn moc kɛ luaŋ tɔt bä ben wine up. But dee yɛ limɛ ɣöö please let us share the video bä. Kɛ ɣöö bi radädiɛn bɛ lɛ wä liɛŋ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ca ŋäc ɣöö ɣɔw i̱ ci guut dee yɛ cop. Gua̱a̱ bä ɣöö bi raan lɛ wä liɛŋ kɛ ji̱. Kä bi gua̱nan bä bi lɔcdɛ kɔ̱c kɛ ji̱ bä. Kɛ ɣöö mi ku ruacdɛ ku i̱ share kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ruac i̱ ca lat kä Ezekiel ciök i̱ 33. Cɛ bi pɛn wi̱i̱du kɛ ɣöö ci gua̱nan wee i̱ ram mi ci nyuɔ̱th ruacdɛ yɛrɛ kɛ do̱ri mi te wi̱i̱ kal mi kun a lɛ lo̱ŋ ɣöö riɛk kɛ bëëni. Mi cɛ bi la̱t kä nɛɛn riɛk kɛ bëëkɛ bi riɛm nɛɛn i̱ te rɔ̱ bɛ ben pɛn wi̱i̱dɛ. A jɛn kun a lɛ lo̱ŋ ɣöö bi raan yi̱k ruac mi te mi ci ŋa̱c bi ruac. Mi te mi ci nɛn bi ɛ share bi na lar ɣöö jɛ nɛn. Mi ci ɛ share bi riɛm nɛɛni tɔ bi li̱w tɔ te dee liŋ tɔ kɛ ciötdu te dee wä jɛ kɛ ciötdu tɔ bɛ pɛn wi̱i̱du. So gua̱ni ɣöö bi depdɛ nɔmɔ bi ɛ luɛl piny ɛmääth bi jiɔam mi ku yɛn ɛ wä lo̱k ciɛ mi go̱o̱rɛ cɛ ku thuŋ nyuɔ̱th yɛ. Ɛn jɛn ɛ lo̱o̱ gua̱ndan jiök kɔn ɣöö responsibility kä kɔn ɣöö banɛ na lar ɣöö ɣɔw wä däk. Ɣän cä ben kä live kä page mɛ kä my timeline. But cä yɛ promise ɣöö ɣän bä wä lät kä page. Page nan cä gɔr thuk kuäärä Kuɔth. Ɛ jɛn gua̱a̱th in cä dedicate ɣöö bä wa kä live thi̱n. But kɛ ɣöö ni kɛ juɔk ɛ cäŋ ɛ dan cä ruac tok kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn ɛ tekä Katum tin te rɛy riɛkä kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p nan dee kɔn ɛ luäkni kɛ kɛ ɣöö dee kɛ bä raar rɛy riɛkä nɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ cä bä ruac kä timeline mɛmɛ kä go̱o̱r ɣöö bä nyɔk ɛ lɛr yɛ bä ɣöö kä my next live video bä loc kä page nan. Page ca gɔr thuk kuäärä Kuɔth. So ɛn page ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ yi kula inform ɛ ɣöö ɛ cä wä kä live kiɛ deri ɛ kula wä guɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ɛ follow. Mi kui̱ci ta̱a̱ la page kua follow kɛ jɛ. Thiec ram mi ŋäcɛ. Bi ɛ jiök go̱o̱rɛ page mi ca gɔ̱r Thuk Kuäärä Kuɔth. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ɛ go̱o̱rɛ wanɛ mɛ kä bä follow. Ya wi̱i̱ follow bɛ jɛ wee la lärɛ ɣöö ci dämuɔɔr cɛ wä kä live video. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛn täämɛ la ya kua inform yɛn friend nikä. Lakin mi cä wä wä kä live kä page cɛ i̱ bi inform. Mi ken page ken yɛ follow. But mi cä bi ben kä live kä my timeline bɛ i̱ inform. Kä kɛ ɣöö cien timeline ni yɛn bi use kɛ ɣöö kuɛ limit. Penɛ nɛy ti ŋuan li̱eŋ kɛ ɣöö mɛn ni cakɛ limit kä friend. A jɛn a kulɛ wä kä page kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ jɔw a liɛŋ thi̱n. Ɛ jɛn täämɛ banɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱m ɛ tɔt. Bä ban cɔ summarize ni jɛ. Ben ca̱ŋ Kuoth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi nɛy tin luɔ̱ɔ̱th cɛ ciötdɛ mi rɛl rɔ buɔ̱m luäk ŋäätdɛ jɛ. Bi cuŋkiɛn lɛp cɛ ni kɛ cäŋ jak buaydɛ naath kɛ dhɔw. Ba bual bual ni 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 kɛ ba ti mi ni ni. Ba jɛ kɛ ni tin wä kuɛrɛ kuɔ. Ba tɛth lɔc ni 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 kɛ ba ti mi ni ni. Ba jɛ kɛ ni tin luth ciöt kuɔ. Nɛnɛ, nɛnɛ bi cäŋ ben ni cäŋ wä Kuoth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. I̱ bi nɛy tin luɔ̱ɔ̱th kɛ ciötdɛ mi rɛl rɔ buɔ̱m luäk ŋäätdɛ jɛ. Bi kɛn rɔ yuɔ̱ɔ̱c cɛ ni kɛ kual mi tuk nyamandɛ. Ba bual bual ni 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 kɛ ba ti mi ni ni. Ba jɛ kɛ ni tin wä kuɛrɛ kuɔ. Ba tɛth lɔc ni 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 kɛ ba ti mi ni ni. Ba jɛ kɛ ni tin luth ciöt kuɔ. Ben ca̱ŋ Kuɔth in di̱i̱t cɛ thia̱a̱ŋ. Cɛ nɛ ŋuɔ̱t jɛ ŋädɛ ni Moses riɛk tëë cɛ kamɛ. Wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai kɛ kui̱ ji̱ Israel amäni Juudh diaal. Ba bual bual ni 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 kɛ ba ti mi ni ni. Ba jɛ kɛ ni tin wä kuɛrɛ kuɔ. Ba tɛth lɔc ni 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 kɛ ba ti mi ni ni. Ba jɛ kɛ ni tin luth ciöt kuɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, welcome back. Alo, manhikä, gua̱ndan mi kenɛ na la ruac, thilɛ wee mi di ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱ndan jɛn rial jɛ kä mɔ ɣöö ba ruacdɛ ba la naath. Ni kä ni̱n tëë wal. La raan na kuanyɛ mi bɛ jiök ɣöö bɛ lät ni naath ruacdɛ. Ba ruacdɛ ba bɛ latdɛ yɛ raam mɔ. Mi wa wä liŋ ba ŋic ɣöö puc raam mɔ ciɛ ruacdɛ latdɛ mɔ. Lat ni ruac raam mɔ dɔ̱diɛn. Bi nɛy ti kɔn in ca luɔth bɛ yo̱o̱ gɔaa kɛ kɛ. Bi nɛy ti kɔn in ca lo̱k bɛ yo̱o̱ jiɛɛk kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mëë ci ji̱ Ninibe ca kɛ lat warning ɛ Jona. Cua ŋa̱c ɣöö ciɛ Jona na ruacɛ. Cua ŋa̱c ɣöö puc Kuoth tëëkɛ mi dee rɛ yi̱k lo̱k kɛ ciaŋ cäŋ na wi̱c kä Ninibe. Ciɛ ciaŋ mi gɔaa. Jɛn ku kuäär cuɛ ku lar ɣöö kɔn banɛ rɔ luɔc piny. Banɛ Kuoth lar ɣöö ma lec ci nɛy duer duer. Amäni kɔn bä today. Gua̱nan ci guut wa cɛ dee ben mi kenɛ na kɔn la lɔcdɛ. A täämɛ rardiɛn mi jääni ciɛ li̱eŋ duɔ̱ɔ̱r a go̱o̱r ɣöö li̱eŋ duɔ̱ɔ̱r gɔaaɛ. Cäŋ biɛl a wä jek ɣöö thilɛ jɛ luɔt gua̱ni ɣöö kɔn yɛ li̱ŋ. Cu duɔ̱ɔ̱r mi ken li̱ŋ cu jɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Cu jɛ yiɛl. Ɣɔn ɛ bi yɛ kɔn liŋ mi nɛn raan lat duɔ̱ɔ̱r. Kɔn yɛ liŋ bi yɛ liŋ bi yɛ liŋ yɔc yɛ thuɔk liɛŋni bi wa kɛ ya cä ŋa̱c ɛmɛ latdɛ. Mi yɛ mi thil luɔt bi yɛ yo̱ yɛk. Kä mi wee wa mi gɔaa bi wa kɛ ɛn ka̱n ɛ gul ŋa̱cni wen gul ɛ tëë nɔ. Ɛ jɛɛn ɔ jɛn kual wee liɛŋ ruac inɔŋ ɛ ka̱n. Mi ji̱ ram mi la ŋuak ɛ yiɛl ti kui̱ci luɔtdiɛn cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. A tämɛ dup palä ŋuan kɛ lɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ram rɔɔdɛ moc ɛ gua̱a̱dɛ mi palä thi̱n, ram rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi palä thi̱n. Canɛ kɛ la̱r cien ni ŋɛ thär gɔli. But ci na bi kään thi̱n. Ciɛ ɣöö i̱ ta̱a̱ luaak ɛmɛ kiɛ ta̱a̱ luaak ɛmɛ ɛ ɣöö min ci Kuoth ɛ lar i̱ ba la̱r rɛy Baibol ɛ ja̱a̱nikä. Mi lo̱k min ca lar rɛy Baibol ɛ pek kɛ ɣöö ci rɔ kap gua̱a̱r mi ci rɔ kap thi̱n. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Gɔ̱a̱ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi Baibol bi study. Muc guur kɔn i̱ ciök kɛ Mɛthia. Ŋi̱i̱c jɛ Mɛthia mɛ da̱ŋ la pal ni kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ca wee jɛn ciɛɛnɛ kä Luk ciök 4 bäth 16. La wëë kɛ bɛ Baibol ɔ kuɛn kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ni diaal. Cämɛ yäŋ bɔn ni jɛn ɛn täämɛ. A ci mam ben mi kɔn ɛ lilipɛ mi kuɛ ben ɛn täämɛ kɛ ɣöö därɛ pal. Derɛ man rɔɔdɛ rɛy pal mi tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋä thi̱n. A täämɛ kɛ ɣöö ci ni̱n cikɛ wä. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lɔ ciɛc tëë di ŋuan ya nyɔt ti ci tɔ̱ a gua̱thkiɛn. Bi ram nyin kɛ kulɛ go̱o̱rɛ la jɛn mi ci nyin ku niɛɛl ni thil mi go̱o̱rɛ. Ɛn jɛ ɛn ɔ tet ni thi̱n. Mi wä kuäärä ben ben i̱ ben jek thi̱n. Ci bi ben wee kä mëëdan tämɛ ben jiön nɔ cɛ yɛ jiök ɛn ëë ɣöö niɛk rɔɔdun ɣöö ya yɛ bi bath jɔɔr. Ba nɛy ti ŋuan bakɛ bath ɛn buɔth jɔɔr ɛŋu? Ëë wee ca i̱ wä jakä ŋääthi ni mi kɛn Kuoth ɛ la̱r. Ci rɔɔdu kulɛ wä dibuɔt thi̱n lɛ di jɛn ni kɛ lɔcdu kɛɛliw kä ciɛ jɛn ni Kuoth ɛ la̱r. Run mi kulɛ ben wee ɛn Kuoth kä ŋu den ɛ wä lɛ kään kɛ ci nɛy kän ben jiök kä mɛ kɛn yɛn la̱t mɛ ɛ la̱r. Wee kä mɛ la lat kɛ githith ɛmɛ dan. Mi jiök mɛ jiök niɛk rɔ̱ ca yɛ bath jɔɔr githith wun mɔ kɛ yɛn kɛɛl. Jɛn kual wee ba da̱k bo̱o̱th ɛ pal kä ba da̱k ŋɛɛn bo̱o̱th ɛ pal. Riet la riɛm buɔth cɔr cɔr bikɛ pɛn pul ɛ kɛɛl ma jɛn gua̱a̱t. Täämɛ mi ca yɛ taŋ i̱ kap rɔɔdu guuri jɛ nyɔk rɛydɛ car. Ta̱a̱ ndu mi ji̱ käp nyɔk rɛydɛ car. Ci di̱t ni ɣöö i̱ tëëkɛ ram mi guuri di̱t ni ɣöö min ci Kuoth ɛ lar rɛy Baibol ɛ ko̱ ba naath wä luk kɛ Baibol. A jɛn ku kɔn lɛ kuënä kuɛn kɔn rɛy Baibol ɛ. Tëëkɛ thur mi a wanɛ mɛ mi ken yɛn ɛ understand thur nɛmɛ. Go̱rɛ bi yɛ ŋa̱c. Thur nɛmɛ ciɛ thur mi gɔaa, tëëkɛ Daniel ciök 7 wanɛ. Ɛ ruac mɛ te tuŋ mi. Ɛ nɛmɛ ɛ Daniel ciök 7 wanɛ. Ɛ ruac mɛ ca lat ɣöö ba lat kɛ ni̱n guut i̱ wa̱a̱ tämɛ lat kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan go̱rkɛ wä tëëkä liŋ kɛn ɛn ɛ lat kɛ kui̱ kä ti̱ti̱. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca lat te ley mi pa̱r raar baar kɛ ley mi pa̱r raar piny kä nyuuth. Kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci Kuoth kɛ lat ɛ ɣöö ba kɛ lat ɛ ken guut wa̱a̱ ni ben. Mi dɔ̱diɛn ɛ kä Daniel ciök 2. Te thur mi ca nyɔk nyuɔ̱th bä. Thur nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c ji̱ raan Kuɔth in pal Kuoth kɛ thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c in thur nɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ message mi wäk kɔn kɛ ni̱n in jɔak. Tëëkɛ Daniel ciök 2. Daniel ciök 2. Ɛ ruac ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ bia wä jɛ kä bäth 21. Ɛ wänɛ kä bäth 40. Kɛn täämɛ te kɔn ɛn gua̱a̱ mɔ bi päm pɛn thi̱n. Ɛ ram ɛ te cuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ɛn päm ɛ pɛnɛ ɛ jɛn kuäär Kuɔth ɛ la kɔn ɛ pal ɛ kui̱dɛ a kuäär bi. So määtdɛ kuäär Kuɔth cɛ thia̱k kɛ ben. Wä naath lɔ̱ŋä tëëk kä mi do̱raar ci gua̱a̱thdɛ cɛ cop. Ɛn ɣöö i̱ bia ram mi ba bä lor ɛ jaak nhial ca bä pär ji̱ kɛ luɔ̱ɔ̱r jäl kɛ ja̱l wi̱c caarä. Ba ji̱ lo̱r ɛ ŋäc yɛ ɣöö gulɛ tekɛ kumɛ Kuɔth mi bëë. Ba ji̱ lo̱r ɛ ŋäc jɛ ɣöö puc tëëkɛ kumɛ Kuɔth mi bëë kä ci rɔɔd rialikä kɛ li̱epdɛ. Mi go̱o̱ri ɣöö bi wä rɛy lɔ̱ŋä mi ca lar ɔ bi ti ca lar ɔ gua̱ndan ti bikɛ yi̱k tit. Mi ci wä kä Isaiah cio̱kä 56. Isaiah cio̱kä 56 kuɛ la bäth in kɛɛliɛn. Wä kä bäth 3. Cɛ lar inɛ ci Kuoth Nhial wee tit thok kä lätni ni cuŋ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th kän ni dee thia̱k kä bi cuŋ kä jɔɔc. Tit thok kä lätni ni cuŋ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th kän ni dee thia̱k kä bi cuŋ kä jɔɔc. Kä puɔth a kɛ ram mi tiit nɛmɛ. Ram mi rɔm jaa bum. Ram mi tiit cäŋ lɔ̱ŋä a cɛ ji̱ nyuɔn. Ram mi ci mi jiääk lät. Ka jɛ thil jɔr mi ci rɔ mat kɛ Kuoth Nhial mi wee bi Kuoth Nhial a kuc rɛy nɛɛni kɛ. Ka jɛ thil jɔr mi ruac inɛnɛ ɣän jiath mi kööt. A jɛn gua̱nan a jɛn ci gua̱a̱th in bä kään in naath cɛ thia̱k. Ji̱n mi ŋäci ŋɔak tit thuɔ̱k kä lätni ni cuŋ. Tit thuɔ̱k kä lätni ni cuŋ. Kä ɣän ɛ puɔth i̱ ba ka̱m ram ɛ tiit nɛmɛ, ram ɛ rɔm jaa bumä, ram ɛ tiit cäŋ lɔ̱ŋä cɛ ji̱ nyuɔnä. Tɛmɛ ti tëër kɔn kɛ ti ɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh thilɛ ji̱ Juudh tëë kän cäŋ lɔ̱ŋä tit. Cikɛ li̱w rɛy duaar. Ji̱ Juudh tëë kän cäŋ lɔ̱ŋä tit. Cikɛ li̱w rɛy duaar ram ɛ näkɛ gua̱n cäŋ lɔ̱ŋä. Täämɛ mi kua ji̱ wiëël ɛ te ba jɛ nɛmɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh ram ɛ mɛɛt ni ji̱. Ciɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh Yacua ala yɛn a liŋ ɛ kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛ kuäär cäŋ lɔ̱ŋä, ɛ cäŋ lɔ̱ŋä dɛ. Ɛn latdä ni kɔn ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bi wä lɔ̱ŋä Kuɔth. Cu guuri duɔ̱ɔ̱p ji̱ Israel tëë ca ŋuɔ̱t Kuɔth lo̱k rɛy duaar, tëë ca cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth yar, tëë ca lueek Kuɔth yar yakɛ tul. Täämɛ Christian world ɛn nɛmɛ lat ɣöö ji̱ Israel ɛ kɔn yikɛ dueer kɛ nɛy ti jiäk. Ala kuarä lɛ nyuɔth ciɛ dee ka nɛy ti gɔw. Muslim ni nɔk ɛ tuundiɛn. Yehudin, nas kufarin. Kuethkɛ ni kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kuethkɛ kɛ jɛ. Kä kɛn tin thilɛ ŋuɔ̱t Kuɔth i̱ guɔ̱ɔ̱rkɛ. Ci Muhammad ɛ confuse wä kɛ pal kɛ Friday. Kä jɛn i̱ guuri ni cok Muthɛ. Ɛ lat jɛ Muthɛ jɛ gök ɛ nhiam ɛn gök in jak. A ji̱ gök in jak kä mëë i̱ Kuoth ɛ lat Muthɛ mɛ kin yɛ mi guɔ̱ɔ̱rɛ. Kä Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɛ jɛn alä ɣöö kɔn gua̱a̱th cɛ thia̱k. Gua̱a̱th cɛ thia̱k ɛn tämɛ Kuoth cɛ na lep tɛ̈ɛ̈nikɛ. Baibol ɛmɛ la raan ɛ nɛn ɛ kac ɛ kac i̱ kuɛn ɛ kä cuk cä wa wä ni kä nyuuth thim ɛ kuec thi̱n kayɛ. Mi nɛn ram ruac inɔ thim mi ŋäc ɛ about the Bible. Politician mi pɛl inaath camɛ ni wi̱c naath kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛn Bible ɣöö bi ɛ liŋ ciɛ mi jɛ kɛ pɛl nath. Ɛ mi käm gua̱nan nɛy ti kɔn ya̱r rial kä kɛ go̱o̱r tëëkä. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r tëk. Mɛtdä tok ni pal. Pal kɛ pal in thuɔ̱k kɛ puc bi rɔ kɛ mual go̱o̱r Kuoth liŋ naath. When you honestly ask, kä you honestly confess ɛ ɣöö ji̱n puc tëë ti dui̱ri. Kɛ ɣöö gua̱nan lo̱kɛ ni ram mi tëë ŋɔak, ram mi gua̱n kacä, mi jek rɔɔdɛ thilɛ mi dueerä. Ɛn jɛ ram mi cieŋ pal wi̱c Kuoth ɛ go̱o̱ri bɛ liŋ. But when you become honest, ci rɔ kɛ mual nhiam gua̱nan jiök yɛ baba, I'm sorry. Ɛn ŋa̱c jɛ tik tik ɛ ci tik mi gɔaa. Ŋa̱c jɛ ti la̱t ti ŋuan ti lo̱k thi̱n. Duundɛ ɛn nhɔakä ji̱. Kä go̱o̱rɛ ɣöö deri nyuɔ̱th thuɔ̱kdu. Nyuuth ni ɛ min tɛth lɔcdu. Nyuuth ni ɛ min dee la̱t. Cieŋ tëëkɛ mi ŋa̱cɛ ni wen ba la̱r thilɛ mi ŋa̱cɛ. Riepä. Bi gua̱nan ji̱ lep ti ken mi nɛn. Bɛ ji̱ moc kɛ cuɔ̱p lɔaac mi ken mi jek. Ji̱n bi tekɛ tɛth lɔaac mi ken mi tuɔɔk rɛy tëëkädu. Bi chapter mi jadid bi ɛ lep rɛy tëëkädu. Bi rɔɔdu prepare bi ɛ ŋa̱c ɣöö ɣɔw wee di̱t. Kɛ ɣöö puc ɣɔw mi a wä kɔn thi̱n. Ɛ ɣɔw mi bum ɛ tet. Ɣɔw wä kɔn ɣöö gua̱n ɣɔaa ɛ bëëk. Nööŋ kɛ Jerusalem piny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi jaak rööl nhial bi ben jal kɛɛl kɛ naath. Bi Kuoth puɔ̱nynɛ ben cieŋ kɛɛl kɛ naath. Ɛl nɛmɛ ciɛ mɛ imagine ɣöö dee tuɔɔk puc. I̱ kä bɛ tuɔɔk rɛy ni̱n tëëkädu. This is something mi ken raan ɛ imagine kä kɔn. Täämɛ ci gua̱nan ɛ lɛp rɛy cär nɛɛni ti ŋuan in kuɛn kɛ ruaacni tëëk ti̱ti̱. Tëë nɛy ti ŋuan i̱ ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop. Very soon banɛ gat ran nɛn bëë rɛy pua̱a̱r nhial kɛ buɔ̱m kɛnɛ gɔɔy puɔ̱nyä mi di̱i̱t. Very soon ba buɔ̱m nhial yɔk. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt ba mec ti̱ti̱ ti duackɛ tup tup ti. Ba kɛ woc te ni nath. Ɛ jɛn kualɛ bi jiök nyɛ pic la kɛ wal ci ni kɛ yaŋ inɔ. Wä kɔn rɛy ruecɛ mi gɔaa. Määtdä rial rɔɔdu kä. Ji̱n mi nhɔk kä Kuoth kä ji̱ ram mi muɔl muɔl. Ci Baibol kɔn jiök yɛn nɛy diaal mal muaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti luɔ̱thkɛ ruaacni Kuɔth. Yɛn ni go̱o̱rɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛ bä ŋaŋ ɛ cäŋ kɛ jɛ lɔaac. Bä kɔn moc kɛ bok kɛ jak wa̱a̱th ɛmɛ kä Zefania. Zefania, a pec 3:14. Dee kɔn yɛ tok kä cio̱kä 1 bäth 14. A wä kä cio̱kä 2 bäth 3. Larɛ jɛ cäŋ Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Cɛ thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ kä bëë kɛ pɛ̈th. Bi wee bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ Kuɔth Nhial. Bi wäth wiee kɛ jɔw mi di̱i̱t. Ɛ wi̱ni ba cäŋ gaak ɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛ cäŋ rikä mi bɛc bɛc. Ɛ cäŋ däkä. Ɛ cäŋ muɔ̱th. Ɛ cäŋ lieth. Ɛ cäŋ wun mi col. Ɛ cäŋ kuth ka̱a̱ŋä kɛnɛ köör köör wi̱i̱ni tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kɛ duël in te ni biɛni. Kä bä naath miɛt ɛ bikɛ jal ci nikɛ ciöör. Kɛ ɣöö cikɛ duer duer. Ba riɛmdiɛn guɔth piny cɛ nikɛ tup. Kä ba ri̱ŋdiɛn yiɛk cɛ nikɛ waw. Kä ci ciɛkdiɛn in bo̱r kɛnɛ daapdiɛn kɛ bi kän kɛ cäŋ kɛcɛ lɔaac Kuɔth Nhial. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw da̱k kɛ mac kɛcɛ lɔaacdɛ. Kä bi guut cuɔ ben inɔ kä nɛy diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Matɛ rɔ guäth kɛɛl lɔ do̱r mi thil puɔ̱c. A ken yɛn ili̱w ce̱tkɛ gaak juacä. A ken kac lɔaac Kuɔth Nhial ni ben kä yɛ. A ken cäŋ gaak Kuɔth Nhial ni ben kä yɛ. Go̱o̱rɛ Kuoth Nhial yɛn nɛy diaal mal muaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti luɔ̱thkɛ ruaacnikɛ. Thiec cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ kɔc dɔ̱ŋ ba ji̱ gaŋ ɛ cäŋ kɛcɛ lɔaacdɛ. Ɛ jɛn. Tɛmɛ cäŋ Kuɔth Nhial cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Mi kui̱ci tin ca gɔ̱r kä Baibol. Ciɛ bi ŋa̱c ɣɔw guut ëë di̱t i̱. Kä mi ŋäci kɛ. Biɛ yi̱ ŋa̱c ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th ŋa̱r. Ciɛ gua̱a̱th mi bi ŋa̱r ji̱n kä ciɛ gua̱a̱th ŋa̱ŋ nɔmni. Ɛ gua̱a̱th mi bi rial rɔɔdu kä kɛ ɣöö bi min ci Kuoth ɛ lat biɛ go̱r. Ci ruaacni cikɛ bi yiɛl ti kui̱ci luɔtdiɛn. Ɛ gua̱a̱th kä ɣöö bi rɔɔdu moc kɛ time. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ wä na ɣöö, I don't have time. I'm just going back to work. Yes, we are all in this. Ciɛ ɣä ram ɛ ruacɛ. Thilɛ time ɛn tämɛ. A jɛn ɣöö yɛ baak, jɛn nuk nuk ni ŋuay yɛ gua̱a̱th lat. Kɛ ɣöö life dan kɛɛliw ɛ jɛ lat. Bä wä ben ni kɛ wäär. Töl ɛ jɔkdä. Bɔt ni thi̱n. Ɛn juɔk kɛɛliw naŋä jɛ. Mi cäŋ la cäŋ lɔ̱ŋä jɛ ben cien tämɛ ci cäŋ lɔ̱ŋä jɛ tuɔɔk ni kɛ kuny ca̱ŋ. Mä run kɛ kuny ca̱ŋ. Bä focus kä spiritual things. Ala first day of the week kual cɔl Sunday. Ɛ jɛ cäŋ dee wä wä dee duni min dee lat dee la lat. Wanɛ mɛ. For some people, they work throughout. There is no time. Time mi wä liŋ ruac Kuɔth mi jɛ ɣä waste of my time. Yeah. Lakin time ciɛ dun, time ɛ duŋ Kuɔth. Min moc kɔn kɛ ni̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Mi cäŋ li̱th jɛ ben cia wi̱i̱ excuse me tëë lat mi a ka̱n kɔn latni. No. Mi a jiök ɛ ram in tekɛ time, i̱ jiök i̱ time di thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La luaŋ ni kɛ thi̱n. So kɛn tin kɔn naŋ kɛ ji̱. Ciɛ kɛ la priority. Priority ram a jäl kɛ tëk. Ram a jäl kɛ tëk dumɛ. Ram a dee la rɔ today i̱ lät ku cuɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ram mi nhiam mi di go̱o̱r ɣöö diri mi lat diri ɛ lath nhiam. Di te kɔŋ ti diri kä kulɛ lath kɔɔr. You need to think again ɛ ɣöö tëk wee di̱t in tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kamädu yɛn ɛ Kuothdu. Biɛ ciɛk maarun wee di. Mi bä Messiah walɛ ji̱ ram mi dee kɛɛnɛ kiɛ ji̱ ram mi dee te rɛy nɛɛni in bɛlɛ. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö bi ca̱r thi̱n in täämɛ. Ɛ ɣöö ba ji̱ päli kä biɛ go̱o̱r in täämɛ ciɛ ben go̱o̱r kɛ cäŋ in bä kɛ kuäär. Cäŋ in bä kɛ kuäär ci bi laŋ thi̱n bi rɔɔd ɛ lot. Gua̱a̱th in laŋ kɛ naath in täämɛ ken in ben. Ɛ ka̱r rik da̱ŋ bärɔw ni wuɔc. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n in täämɛ lia̱a̱pɛ. Wä naath in ŋuɔ̱t ji̱ di̱tni. Very soon thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔk kä thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔak. Kɛ ɣöö wä na kä mi cual i̱ New World, New World Order wä na thi̱n. Mi kui̱ jɛ ciɛ bi ŋa̱c bi ben jäŋ rɔɔdu kɛ ɣöö okay mi wä nɛy diaal thi̱n a wä ni kɔn thi̱n. Ɛn ɛ bi kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn bia tekɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi gɔaa. Bä cuɔ̱ŋä wanɛ mɔ. Please share the video. Kɛ ɣöö bi radädiɛn bɛ lɛ wä liɛŋ kɛ jɛ. Bi kuäär malä te kɛɛl kɛ kɔn ciöt Yacuɔ Mɛthia. Ben cäŋ Kuoth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. Yee, bi nɛy tin luɔ̱th kɛ ciötdɛ mi rɛl rɔ buɔ̱m luäŋ ŋädɛ jɛ. Bi cuŋkiɛn lɛp cɛn ni kɛ cäŋ jak buaydɛ na. Wal puɔ̱ny ni ni kä ba ti mi ni di. Ba jɛ kɛ ni tin wä kuar kuɔth. Ba tɛth lɔc mi ni di kä ba ti mi ni di. Ba jɛ kɛ ni tin luth ciöt kuɔth. Nɛnɛ nɛnɛ bi cäŋ ben mi cäŋ luɔ̱k Kuɔth Nhial cɛ thia̱a̱ŋ. Yee, bi nɛy ti luɔ̱th kɛ ciötdɛ mi rɛl rɔ buɔ̱m luɔ̱th ŋätdɛ jɛ. Bi kɛn rɔ yuɔ̱ɔ̱c cɛn ni kɛ kual mi tok nyaman. Ba pual puɔ̱ny ni ni kä ba ti mi ni di. Ba jɛ kɛ ni tin wä kuar kuɔth. Ba tɛth lɔc mi ni di kä ba ti mi ni di. Ba jɛ kɛ ni tin luth ciöt kuɔth. Ben ca̱a̱ŋ kuɔth in di̱i̱t cɛ thia̱a̱ŋ. Ciɛ nɛ ŋuɔ̱t jɛ ŋädɛ ni Moses riek cɛ cɛ kamɛ. Wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai kɛ kui̱ ji̱ Israel amäni ji̱ diaal. Ba pual puɔ̱ny ni di kä ba ti mi ni di. Ba jɛ kɛ ni tin wä kuar kuɔth. Ba tɛth lɔc mi ni di kä ba ti mi ni di. Ba jɛ kɛ ni tin luth ciöt kuɔth.